Merched Ysgol Harry wedi ffordd i cael 11 plîs. Harry's girls, please make your way to pitch number 11. Oes modd gael Cardiff High a Dyffryn Aman i cael 15 ysgol yma. Cardiff High girls and Dyffryn Aman, please make your way to pitch number 15. Pitch 15 is behind the information tent. Mae'r tu ôl i'r pabell gwybodaeth. Merched Ysgol Gwarthaf wedi plîs wneud y ffordd i cael 10. Gai ofyn i bob tîm merched blwyddyn 7 wedi ffordd i'r Caer yn barod i chwarae ysgol yma. And all girls teams, please make their way to pitch side ready to play. Saith bob ochr yr Urdd. Y gêm gyntaf eddi ar Caer i fi'n rhwng Ysgol Plasmawr a Plasmawr sy'n dechrau pethau. Mae sy'n gwendraeth yn y porffor a dwylo yn ei bel yn gynnar fan hyn. Cyfle cyntaf, cario da. Chwilio am Daisy Flint ar yr asgell. Mae sy'n gwendraeth yn chwilio am pwyntiau cyntaf o'r gêm. Dwylo da. Bale yn cael ei gario gan Green. Green dal ar y bêl. Nawr Griffith sydd ar y bêl. Ochr Gami. Mewn. Cyfle cyntaf o'r gêm nawr. A cais yn y cornel i Maes y Gwendraeth. Felly cais cyntaf y dydd. Yn dod i Macy Griffiths. O Maes y Gwendraeth. A'r cic i'w ddilyn o dan y bist. A cic dda ac un llwyddiannus, felly sgôr ar Caer i fi'n. Maes y Gwendraeth 7, Ysgol Plasmawr dim. Felly Maes y Gwendraeth fydd yn ail ddechrau'r chwarae yma. Cic mewn i'r ail ar ugen. Cyfle nawr i Plasmawr ar yr asgell dde. Chwilio nawr i lledu'r bêl. Ond y tacl yn dod mewn gan Green. A'r bêl wedi mynd ymlaen o dwylo, felly cyfle nawr. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo Plasmawr, felly fi fydd hi yn sgrym i Maes y Gwendraeth. Felly Green sydd ar y bêl nawr. Ochr Gami gwych. Yn cael ei daclo.
Lawr canol y cae maen nhw'n mynd. Green, chwilio am ochr gami eto. A oes cais arall fan hyn, am ddod, na, wedi cael ei rwystro, 5 munud allan. A'r bêl wedi cael ei droi ddosro, gan Plas Mawr. Ond y bêl yn rhydd, felly cyfle arall fan hyn nawr, i faes y Gwendraeth. Green ar y bêl unwaith eto, y capten. Macy Griffiths sydd ar bêl fan hyn nawr. Allan mae'r bêl yn mynd i rhif 4. Maes y Gwendraeth, a cais fydd i Amelia Matthews o dan y pest. Yn mynd na sgôl Maes y Gwendraeth i 20 pwynt i ddim. Ac unwaith eto cic dda fyna dros y best, felly y sgôr nawr yn 14 pwynt i ddim i Faes y Gwendraeth. Felly dechreuad da iawn fan hyn. A'r ddiwrnod olaf, Cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Y bêl wedi mynd mlaen o ddwylo Plas Mawr. Ond y dyfarnwr... Ond y bêl wedi cael ei droi droso, felly cyfle nawr ar yr asgell. Bêl nôl mewn i Maes y Gwendraeth, darlwytho da fan hyn. Flint sydd ar y bêl. Ond y bêl wedi... Y bêl sydd allan. Felly ymosod. Mae Plas Mawr am gwneud. Chwilio am y gwagle. Ond redeg mewn i trwbl. A Maes y Gwendraeth sydd dros y bêl nawr. Gwrthrycio Dac wedi ennill y bêl nôl, felly cyfle unwaith yn ragor nawr i Faes y Gwendraeth. Y bêl wedi mynd mlaen o dwylo, ond y bêl syth nôl mewn i dwylo Blas Mawr. Ond y bêl wedi cael ei troi thoso, felly fi fydd hi yn sgrym i Blas Mawr. Chwilio am yr opsiynau mae Plas Mawr yn neud fan hyn nawr. Y tacl wedi dod mewn. Cystadlu. Mae Maes y Gwendraeth yn neud. Am ddiffyn da unwaith yn eto. A Mantes yn cael ei ware i Blas Mawr. Tacl dda unwaith eto. Ond y dyfarnwr yn ôl am kick-osp i Blas Mawr. A oes cyfle i Blas Mawr cael cais cyn y hanner. Mynd am y cic lan yn yr awr maen nhw'n gwneud. Y cwrs yn dod o mewn i ddwylo Maes y Gwendraeth. Oes y cyflymder gan yr rhif 8 Molly Griffiths. Dadlwytho i Macy Griffiths y tro yma. Ond y pas yn un rhydd. Y bêl yn nwylo Demopola. A cais yn dod i rhif 4. Y Lara Demopola. Rediad da fyna ar yr asgell. A trosiad i'w ddilyn.
Unwaith eto, y trosiad yn llwyddiannus felly y sgôr ar y hanner yn y gêm cyntaf y dydd. Ysgol Plasmawr dim. Ysgol Maes y Gwendraeth 21. Felly croeso nôl i'r gêm rhwng Plasmawr a Maes y Gwendraeth. Maes y Gwendraeth ar y blaen o 21 pwynt i ddim. A Maes y Gwendraeth fydd yn ail ddechrau'r chwarae fan hyn. Ochr gam i da fyna gan Plasmawr. Ceisio mynd nôl mewn y gêm. Tipyn o dasg o flaen nhw. Tackle dda fyna yn dod mewn gan Maes y Gwendraeth Cystadleuaeth. Maen nhw'n gwneud. Ond Maes y Griffiths methu cael gafel ar bêl fyna, ond dod mewn ar dackle nesa. Fan nhw'n dweud bod y bêl wedi mynd nôl. Cyfle nawr i Maes y Gwendraeth i fynd dros y bêl ac Cystadleuaeth. Ac ennill y bêl maen nhw'n gwneud. Dal i fynd. Mae'r merched yn y porffor. A'r cais yn dod. Y cryfder gan Maes y Gwendraeth. Ac am cais arall yn y gêm. Tro yma y trosiad yn bwrw off y baryn, felly fydd y sgôr yn aros yn 26 pwynt i ddim. Yn aros y bêl dyn nhw fan hyn i ail ddechrau, felly Maes y Gwendraeth bydd yn ail ddechrau chwarae fan hyn. Be gall Plasmawr gwneud o'r cyfle yma. Os ydych chi yn dreulio BMW gyda reg W60 A'r lein yn un daclus felly. Ond y syth mewn i trwbl, y tackle yn dod mewn fyna. Gan sgoriwr y cais diwetha, Lowry Davies. Y bêl wedi mynd mlaen o'n nwylo. Plasmawr, felly sgrymu Maes y Gwendraeth fydd i. Sgrym yn ail ar 20 Plasmawr. Cyfle nawr i rif 5 Green. Green efo'r ochr gamu unwaith yr agor. A dros am 5 cais y gêm i Maes y Gwendraeth.
A cais gwych fanna gan Green, y capten. A cic dda o dan y pace felly, y sgôr. Ysgol Plas Mawr dim. Ysgol Maes y Gwendraeth 33. Eilydd yn cael ei wneud I Maes y Gwendraeth. Bassaleg a Gwyr. Hai 2, pension 2, Caer ac Urdd. Y pêl yn syth nôl mewn I dwylo Maes y Gwendraeth. Efa Place sydd ar y bêl, Place sydd mewn am cais arall. Yn syth yr ail ddechreuad. Efa Place. Trosiadro yma ddim yn llwyddiannus, felly fydd y sgôr yn aros I 38 pwynt I ddim I Faes y Gwendraeth. A gall Maes y Gwendraeth sgorio yn syth o'r ail ddechreuad unwaith yr agor, ond na, Plas Mawr sydd ar y bêl. Attacker yn dod mewn fyna, Gas. Unwaith yn ragor o dan y pest. Dan y pest. Yn dod â sgôr I 43 pwynt I ddim. Oes, ydych chi'n mynd mlaen? Ydych chi'n mynd mlaen am fel injuries? You do! Right, Conor, Gwyr, switch on! Gwybod beth chi'n neud? Right, meddwl am dy gec! Meddwl am dy gec! Tackle gynta! Cedwch! Cedwch! Cyd I gil! Felly gêm nesaf ar Caer I Fun. Gêm gyntaf blwyddyn 7 bechgyn ar y cama heddiw rhwng Ysgol Bassaleg a Ysgol Gyfun Gwyr. Con, wariwch chi! Gic gyntaf yn dod o Gwyr ac yn mynd mlaen o dwylo Bassaleg, felly yn syth cyfle I Gwyr nawr. Sgrym yn hanner Bassaleg.
Be gall Gwyr gwneud fan hyn nawr. Bale allan i'r maswr. A tackle caled yn mynd mewn fan hyn gynnar. A gall dwylo da fan hyn. Ochr Gami ond tackle grif arall. Cystadleuaeth y Bale. A gwaith arbennig o dda fyna. Yn ardal y dacl i ennill ôl y Bale i Bassaleg. Felly beth gall Bassaleg gwneud fan hyn? Y dacl yn dod mewn. Gan Gwyr. A dros yr yslys mae'n mynd. Felly fi fydd hi yn lein i Gwyr. Gwyr ar y Bale nawr. Lledu'r Bale ma'n gweud. Gan y cyflymder i fynd o holl ffordd na. Tackle a dros y Bale unwaith eto mae'r Bassaleg yn gwneud. Ond y Bale yn rhydd. Pwysau'n cael ei roi arno. Ond methu'r tackle ma'n wneud. A'r Bale mewn mlaen o ddwylo Gwyr. Ond yn ôl am kick-osp. Mae'r dyfarnwr yn gwneud, felly kick-osp i'r Gwyr. Fydd i. Ochr Gami, ond tackle caled a dda. Unwaith yn rhagor yn dod mewn gan Bassaleg. Ceiso tackle arall fyna. Gwyr yn gwely'n anodd. Chwilio am y gap, ond dyna tackle arall fyna gan Olif Newns. Wedi gwneud sawl tackle hyd yn hyn. Bale wedi cael ei dwyn gan y Gwyr. Beth gall Gwyr fan hyn? Mewn ar ffig bas, ond y Bale yn cael ei ddwyn fyna gan Oliver Newns. Lluos gan Bassaleg y cyflymder i groesi am cais gyntaf y gêm. Y Bale. Cyfle nawr, ond dyfanwr ddim yn apus yna, syth dros y Bale. A felly fydd hi'n kick-osp i Bassaleg. Gwyr heb mynd ôl 10 metr, felly cyfle arall fan hyn nawr. Kick-osp i Bassaleg. Mewn i Oli Newns a cyfle ond ceisio cwmpo ond y Bale wedi mynd mlaen o dwylo, felly gwaith amddiffynol na gan Gwyr. Rwystro'r cais cynta na o Bassaleg, felly sgrym fydd i ar llinell 5 metr Gwyr. Y ddau dîm wedi gweld yn anodd i torri trwy amddiffyn un gilydd. A'n ddi sgôr mae'r gêm ar hyn o bryd. Kick-osp i'r Gwyr, fydd ei cam sefyll yn ôl y dyfarnwr. Ydy be gall Gwyr gwneud fan hyn nawr. Newns dros y Bale unwaith eto. Ennill y Bale yn y dacl. Olif Newns wedi bod yn botman hyd yn hyn. Ochr Gami mynd ar y tu allan mae'n gwneud. Y ddau dîm yn amddiffyn yn dda. Dros y Bale mae'r Gwyr. A kick-osp. Gêm cystadleuol iawn hyd yn hyn. Y ddau dîm yn gwely'n anodd. I chwilio am y cais cynta na. Pasio da, lledu'r Bale mae'r Gwyr yn gwneud. Unwaith yr agor y tackle yn dod mewn gan Newns.
Bassaleg nawr. Pasio'r ffug bas. A oes Gwagle fyna nawr. Dyn nhw mewn i canol y cae maen nhw'n gwneud. On y bêl, wedi cael ei ddwyn gan Gwyr. Cyfle arall wedi mynd fyna. Y pas wedi mynd ymlaen, felly fydd hi'n sgrym i Bassaleg 5 medr allan. A yw'r cais cyntaf y gêm am ddod fan hyn nawr. Bale wedi mynd yn ôl. Felly Newns yn chwilio am cais cyntaf y gêm. Ac yn hyddiannol iawn, Newns wedi cael gêm dda hyd yn hyn yn amddiffynol ac yn dangos beth mae'n gallu gwneud gyda'r Bale yn ei ddwylo. Dim y pellter, felly sgôr yn aros yn 5 i ddim i Bassaleg. Felly Bassaleg bydd yna o ddechrau pethau. Beth fydd ymateb Gwyr, cyfle yn syth o'r ail ddechreuad. Oes y cyflymder gan e, oes y wir. Cais o dan y pus i'r ysgol y Gwyr. A yn syth ar ôl cais Bassaleg, ymateb perffaith gan y Gwyr. A dyna chwiban a hanner, felly y sgôr ar y hanner. Ysgol y Gwyr 7, Bassaleg 5. Felly yr hyfforddwyr wedi cael y gair mewn fyna. Rhys Evans a Tim Davies o Gwyr. Rhys Evans yn cael ei adnabod fel y Pep Guardiola o rygbi 7 bob ochr. A Gwyr sydd ar cyfle fan hyn nawr yn syth o'r ail ddechreuad. Tackle tam bach yn uchel, felly fydd y mantes nawr i'r Gwyr. Dyfanwr a'i fraich allan. A oes cais yn syth fan hyn nawr i'r Gwyr.
Bale wedi cael dwy'n, ond y syth nôl mynd i rwylo Gwyr, felly cyfle nawr, aws y cyfle. Y bwlch ochr gamu. Ond mewn i amddiffynwyr Bassaleg yn gwneud. 3 erbyn 1 fan hyn, y bas ffug a cais o dan y bist. Yr ddechreuad perffaith i y Gwyr ar ddechrau'r ail hanner. O'n i'n mynd i weid, ond doi ddyn dy fe, ti fas o fe, dyle bas. Dyle fe di paso, ond os mae'n sgwyd y dymu, gad y bod. Poret, nôl yn i! Oi! Felly, 14 i 5 i y Gwyr. Dylan! Dylan! Ti'n cico fe droso? Ti wedi cael ei droso? Be ni moyn neud fan hyn? Chwyth neu dyn ni'n mynd gofyn gyda'n byw fan hyn? Dylan! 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 Ochr arall! Yr ochr arall! Felly y Gwyr bydd yn ar ddechrau pethau fan hyn nawr. Y gwaglen syth fyna, ond y tackle yn dod mewn. Fel y hanner cyntaf, am ddiffyn dda gan y ddau dîm ar ddechrau'r ail hanner. Y Bale allan i Toby Chapman. Yn y gwisg pen ddi, ond Oli Newn sydd ar y Bale fan hyn nawr. Dadlwytho da. Unwaith yr agor, dwylo pert. Taclo gwych am ddiffyn. Dda fan hyn, ond dwylo. Gwyllt gan Bassaleg. A mewn am cais yn y cornel. Felly Bassaleg dal yn y gêm. A trosiad i'w ddilyn. Gyfynasau am unarddeg, next games are at 11 o'clock. Caer, pitch number 1, Crickhowell, Berwyn. Ymdrech da iawn, ond y cic ddim yn mynd dros y postyn, felly y sgôr yn aros yn 10.14 i y Gwyr. Cic yn y pellter. Ddau o chwaraewr Gwyr yn mynd am yr un bêl. A gall y Gwyr ymestyn i lid unwaith ar agor, neu Bassaleg bydd yn sgorio a mynd ar y blaen y dwylo. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo Gwyr, felly sgrym fydd i Bassaleg. Sgrym dda gan y bechgyn yn y melyn a glas. Unwaith yn ragor, y taclo'n dda gan y Gwyr. Ffig bas a dadlwytho da. Am dacl, galed fan'na gan y Gwyr. Dyfarnwr ddim yn apus, felly mantes yw i. A cic gosb. Edrych yn dacl dda, ond dyfarnwr ddim yn apus. Allan i'r ochr pella, ma' nhw yn fuddigol. Yn yr ail gêm ar Caer. Ysgol Gyfun y Gwyr, 21. Bassaleg, 17.
boys on there then, yeah? We've got a business there, haven't we? Oh, yeah. Was that Will? You got Will? I'll be doing one of that. Oes y mic arna? Mai? Mai. Clywch chi. O, mae hwnna ar YouTube. Dim rhegi dyn nhw. My mam will watch on. Wave gyda, wyl. Rwybyr. O, play against Go on, Berwyn! Pwy sy'n gallu neud Yes, Molly. Just take a step back, girls. Step back off the pitch, yeah? You're still loud. Good hands, Griff! Hello, Kiss. Unlucky, boys. Go on, Griff. Aye, pwy efo Moshi. Oh, shoot. Pass. Target. Pasiau, cyn mynd lan Idris! Lovely. Go on, boy! Go on, Mabon! Oh my god! Come on, boy, paid the swing yellow. Be mae Archie Williams yn neud yna? Dal fewn, go on. Dyma dyn ni wyt. Pass. Ni'n ei contact ar nos di. Wel, pasio. Dwi'n o nawr! Pass o Idris! Caer, man, George! Go quick! Go, George! Go! Please, George! Come on! Go! Now! Go on, Osian! Sidestep, get Oshi. Yes, Osian! Do, mae wedi, dwi'n gallu dweud. Ebs. Oh my god, dwi'n mor embarrassing. Dwi'n edrych mor embarrassing. Dari, dyn ôl i fi. Right, let's contest this, boys. Contest your kick off. Lovely trial!
Ie, fel pasio allan. Cos da ni sy'n pasio I canol, sef kit. Oh my god, mae mam fi watcha fi ar... Chi newi fod ar teli, mae mam fi newi ar y fideo fi. Doch chi ystod yn un bach y fach, ydych chi? Gamasa am 20 munud wedi unarddeg, Maxim wedi 20 past 11. Well done, guys! Lovely steal, Tommy! Ken, Tommy, Ken! Oh, Tommy! Pitch number 3, Caer, Elen, Bassaleg. Cafodd ar ei goesau fo! Pitch 10, Cystadleuaeth, Berwyn. Caer, Elen, Crickhowell, Berwyn. Caer, Cystadleuaeth, 14, Gyfun, Ochr. It's told the club that in for Caer, Pod, Bala, pod! Pod! Go, come on! Yeah, good ball! Go on, Tommy! Take him out! Pusina! Ooh! Well done, Spence.
rownd ac yn siwr fe. Yes, teacher! Can you get it? Ysgol Ochr o dda! Boys, off the pinach, off the pinach. Oddi ar y cae, Ysgol Ochr o dda! Edfa! Just a note for any team who are playing on pitch 15. Modified back at Captain Graphics or inside the wall. Mario fuel in top by Sabota is behind the animation. Okay, Alfie, map on. Stop. Hello, mate. Wedyn erbyn nesaf. Yr oed dyn yna? Cofia bod chi'n tro mas, iawn? Wait, Tommy. Get challenge on, boys. Challenge. Okay, ready, yellow? Hello. On the back, look. Ik zie wel something with the game, Alpha. Ik zie wel something with the game. Als je kan nog, dim terug. Oké, boy. Ja, dat is fijn dat je dat something. Die rood hier naar achter te laten, oké? Kom af, chdi biafo! O, tackle! Dyma'r defensive line! Da iawn, ma! He's gonna be a one, lads, come on! Ashen! Come on, boys. Switch it! Get me, Ken! Ken, come on! Okay, well done, all right. Cut the sharp, Matt. Just cut the sharp on something, okay? Cut the sharp on that, okay? Special! Boys,
Ciao, George. Hey, straight away, please. Funny boys, funny. Come on. Cadw sharp, one. Cadw sharp. Oh, come on. Ie, yn y babi, ti'n di Pete, Sgen i Pete. Os Alf oedd eisiau talu ti, hew mae Sian bach. Ie, Ie. Knock wedi gael, ie? Ie, ti'n tynnu mysyn i'r tîm. Ti'n rhaid ice pack. Mae gen ice pack mor me, boxes. Ti'n gwybod y rhain dyn a... Y gêm nesaf sydd ar fi'n ddechrau ar Caer i fi'n rhwng Eastern High ac Ysgol Caer Elen. Eastern High yn y du a Gwyn a Caer Elen yn y glas golau. Eastern High fydd yn dechrau pethau'r bant fan hyn nawr. A'r cic i ddechrau'r gêm am y bant rhwng Eastern High a Caer Elen. A'r pêl yn syth mewn i dwylo Eastern High. Chwilio am y cais cynnar yna, dadlwytho. Ond y pêl yn mynd bach yn bobman fan hyn nawr. Ond y dyfarnwr yn dynol yn chwarae'r mantes. Felly, cic os bydd i Eastern High. Ochr gam i tacl dod mewn dros y bêl a gwaith da fyna gan Caer Elen. Dros y bêl yn syth ar Ffitsalyn ddim ar y ddau'r bêl yn y dacl. A cyfle nawr i Caer Elen. Chwilio am cais gyntaf y gêm. Yr rhif 5. Yn dadlwytho'r bêl. Cadw'r bêl yn fyw maen nhw'n gwneud. A oes cyfle nawr gan Caer Elen, mewn am cais gyntaf y gêm. A dan y pist i'r bechgyn yn y glas. A trosiad i ddilyn nawr o dan y pist.
A trosiad yn ni llwyddiannus fel ti y sgôr. Caer, Elen 7, Eastern High dim. Lly cic hir tro yma. Digon o pellter yn ddi. Tipyn o waith fan hyn nawr o flaen. Ond tackle da fyna, techneg cywir. A'r bel yn mynd yn ôl. Cystadlu. Ond y bel wedi mynd dros yr yslys. Yn ôl y dyfarnwr, felly Caer Elen bydd yn rhoi'r bel mewn i'r lein tro yma. Caer Elen nawr sydd ar y bel. Ond y bel yn mynd ôl, felly wedi cael ei throi drosto i Fitzaler, i Eastern High, sori. Tackle dda fyna, bel yn cael ei golli yn y tackle, felly Caer Elen sydd ar cyfle nawr, mynd ar yr ochr allan. Ond yn cael ei dal allan. Felly Caer Elen sydd tua 10 metr bat nawr o'r llinell cais. O, cais gwych i Caer Elen. A rhoi sgôr yn 20 pwynt i ddim. Felly y trosiad nawr i ddilyn gan Caer Elen. Ac yn un dda. Cic o safon uchaf fyna gan Caer Elen. Lly Caer Elen fydd yna ar ddechrau'r chwarae. Unwaith eto, mynd am y pellter, mewn i ail ar 20. Eastern High. Ond tackle dda fyna ar pŵer yn y coesau. Yn gwthio'n yn ôl. Oes y cyfrymder fan hyn nawr gan Eastern High. I ymateb. Yn cael i dal fyny. Wedi ennill meddiant fan'na, felly be gall Eastern High gwneud fan hyn. Switch bach neis fan'na. Ond tackle uchel. Tackle anghyfreithlon, felly kick-off bydd i Eastern High. Wedi heibio un am ddiffyn o dal i fynd mae Eastern High. Mynd at y llinell gais. A wedi sgorio ei cais cynta nhw'r gêm. A trosiad yn un llwyddiannus, cic da fyna. A rhoi sgôr yn 14 pwynt i 7 i Ysgol Caer Elen. Eastern High fydd yn ail ddechrau efo'r cic fan hyn nawr. Unwaith eto, pellter yn lle'r uchder.
Yn rhoi'r bel yn syth nôl, neb yn cystadlu. A gall Caer Elen chwilio am cais arall, ond na. Y bel yn mynd mlaen. I Synhau yn penderfynu ddim chwarae'r bel. Felly sgrym i Synhau fydd hi. Bel allan o'r sgrym i Synhau ar y llinell hanner. Chwilio i dod ôl ar gêm yn gyfartal. Allan maen nhw'n mynd. Wedi heibio pob un am ddiffyn o'r hyd yn un, ond wedi cael ei tynnu lawr. Just tu fas y llinell ail ar ugen. Ond tackle dda am dy mewn fyna yn troi'r bel droso i Caer Elen. Felly'r Caer Elen sy'n ar bel yn ei ddwylo nawr. A'i wedi mynd mlaen. Nac ydi. Dal methiant fan hyn nawr i Caer Elen. O, ac Ochr gamu gwych fyna gan yr ifna os gyda fe cyflymder i fynd yr holl ffordd. Ac ydi cais o dan y pes i Caer Elen. Am ddiffyn i Synhau bron a cyrraedd nôl fyna. Ond na, dros y llinell wen. A cais i Caer Elen fydd hi. A dyna chwiban hanner amser. Trosiad yn ein llwyddiannus, felly sgôr ar y hanner. Caer Elen 21, Synhau 7. Felly wrth i'r hyfforddwyr gwneud i ffordd bant o'r cae. Caer Elen fydd yn ail ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Ar blaen o 21 pwynt i 7.
Ac ar ôl yr oedi, rhif 23, fydd ar cic. Mewn ar 20. Eastern High. Wedi mynd i heibio 3 am ddiffynwr yn tacl dda fyna ar y hanner. Ond y chwaraewr heb cael ei ddal yn y dacl, felly mlaen â nhw. Chwilio am y bylchau, nid y chwaraewr y tu allan iddo. A oes cyfle fan hyn nawr i Eastern High ar ymateb gorau i ddechrau'r ail hanner. Felly cais i Eastern High i roi yn ôl mewn y gêm. Tîm am merched bod yn saith yn y following field via 7 teams make their way to the pitches. Ar cae 1, pitch number 1, Cystadleuaeth last round. Cae 2, pitch number 2, Godre'r Berwyn, Gwyr. Is it on TV? Same game. Cae 3, pitch number 5, Crickhowell, Berwyn. Cae 3, pitch 6, Cystadleuaeth, Elen. Cae 3, pitch 13, Crickhowell, Cystadleuaeth. Cae 10, pitch 15. A'r cic wedi dod o dan y postyn, felly y sgôr yn 21 pwynt i 14. Wyt ti'n gallu watch o YouTube? Sy'n point i fi wyl efo'r YouTube? I want to see the score. I want to see the score. Cae 5, pitch 7, movement from the river. The next stop is dwi'n mynd o'r mlaen am y point. Cae 9, Next stop is over. Cae 11, pitch 11, St Richard Gwyr, the West Monmouth. A cae 12, pitch 12, Berwyn. Tackle, Harry! A cyfle fan hyn nawr y syth i ddyn nôl y gyfartal i'r gêm. Yes! Ond am ddiffyn dda fyna gan Ysgol Caer Elen. Cymryd y chwaraewr dros yr yslys. Felly Caer Elen sy'n bwydo'r bêl mewn i'r llinell. Un taclus, felly ceisio chwarae o llinell unen. Y bêl bon yn mynd mlaen, ond dwylo da fyna i cadw'r bêl yn fyw. Tipyn o waith o flaen Caer Elen fan hyn. Y dyfarnwr yn galw i'r chwaraewr, i'r ddau yn y dacl. Felly bell gall Caer Elen creu fan hyn nawr. Dim ond 7 pwynt rhwng y ddau dîm. Ond y bêl wedi cael rwygo. Dyfarnwr ddim yn apus. Gweud bod y tacl yn uchel. Felly kick-osp fydd i. Dyfarnwr yn gael y pethau i chwarae. Ac yn... Os gyda'r coesau fy'n o'r ffordd? Na goes. Ond y dacl yn uchel. Dyfarnwr yn hapus tro yma. A cais i Caer Elen. A trosiad yn un dda. 28 pwynt i 14 i Caer Elen.
Felly cic hir unwaith yr agor, ond mlaen o dwylo maen nhw'n mynd. Caer Elen yn cicio bel trwyddo. A dyfarnwr yn dynol am sgrym. Wedi mynd mlaen o dwylo. You're right. Sgrym tro yma allan gan Caer Elen, a oes cais arall am ddod fan hyn nawr. Syth trwy maen nhw'n gwneud. Ceisio mynd lawr. Yr un llwybr. Sgyda fe'r cryfder. Oes y wir. A dyna'r cais. Fydd yn fwy na lai yn sicrhau fuddugoliaeth Ysgol Caer Elen. Trosiad yn llwyddiannus. Felly, tair trosgais rhwng y ddau dîm nawr. Sgôr yn 35 pwynt i 14 i Caer Elen. Guys, last player on. Lan ni. Y chwarae ola am ddymlaen fan hyn. A cais arall i Caer Elen. Dyna ni. Cic i orffen y gêm. Felly, y sgôr terfynol. Ysgol Caer Elen 42. Eastern High 14. Stay away from the Felly y mercher bydd mlaen nesaf ar Caer Ifin. Ysgol Plas Mawr yn erbyn Ysgol Tredegar. Tredegar yn y glas a Plas Mawr yn dechrau'r chwarae yn y coch am Elen. Yn bwnsio dros y chwaraewr. A'r bel wedi mynd mlaen o ddwylo, felly yn syth, sgrym fyddi.
I Plas Mawr. Felly, sgrym yn cael ei ddwyn fyna. A cyfle nawr i Tredegar, ond y tackle yn dod mewn gan Blas Mawr, felly y pêl yn cael ei throi droso. A oes cyfle fan hyn nawr i Blas Mawr. Ond tackle dda, yn mynd â chwaraewr dros yr yslys, ond y dyfarnwr yn dod nôl. Am kick-gosb. Sgrym fydd i, sori. Bale wedi mynd mlaen o ddwylo. Tredegar. Chwarae mlaen, mae'r dyfarnwr yn dweud. A dyna ni, cais gyntaf y gêm i Blas Mawr. Wedi dod yn syth o'r sgrym. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr yn aros 5 pwynt i ddim i Blas Mawr. Cic clyfar fyna gan Blas Mawr, ennill y bêl yn syth yn ôl. Y mantes yn cael ei ware, felly fe fydd hi yn gic-gosb i Blas Mawr o flaen y pist. Niferodd allan ar y chwith nawr. Ar yr tu allan maen nhw'n mynd, ond y tackle. Grif yn y mewn. Falle mewn o'r ochr, ond na. Dyfan o'n apus Cystadleuaeth. Bale yn gael i roi nôl gan Blas Mawr, ond mantes fydd hi a kick-gosb. Ceisio mynd ar tu allan, ochr gamion y tackle mewn, heb gael i ddal yn y tackle, ond y Bale wedi mynd dros yr yslys, felly y Bale yn cael ei roi mewn i'r lein nawr gan Tredegar. Felly, Tredegar ar y bêl nawr. Gallu mynd y holl ffordd. Na, tackle dda fyna gan Blas Mawr. Y bêl ar ochr. Blas Mawr, Cystadleuaeth am y bêl. Cyfle nawr i fynd am y gornel.
A cais arall yn dod I Blas Mawr. Tro hyn o dan y pist, felly y sgôr Blas Mawr 10, Tredegar dim. Cic ddim yn llwyddiannus. Felly y sgôr yn aros yn 10 pwynt I ddim. Blas Mawr yn ei da I eilydd fyna. Cic yn uchel. Chwarae o Tredegar o dan ond y methu'r bêl. Dadlwytho allan o dacl. Ond tacl enfawr yn mynd o mewn fyna. Dros yr yslys. Ond cic osb fydd I. Tacl uchel. Blas Mawr heb yn ôl 10 fan hyn. Mantes arall yn cael ei ware. Dal I fynd mai Tredegar. Bêl yn cael ei rwygo yn y tacl, ond Tredegar dal ar y bêl. Yw'r bêl wedi mynd mlaen, ond y ddau dîm yn ceisio mynd am y bêl yna. A cyfle nawr ar yr ochr dywyll. Agos cais cyntaf y gêm am ddod I Tredegar o'i swir. Y cyflymder. Gan Tredegar ac o dan y pis maen nhw'n mynd. Trostiad ddim yn llwyddiannus. Felly dyna hanner amser. Ysgol Gyfun Blas Mawr 10. Ysgol Tredegar 5.
Next line up, Maddie. Maddie, next one. Yeah, Susie kicks him a chase. No one up to go. Maddie, drop kick, yeah. Darcy, drop kick. There's Holly, Lola. Up he comes. Susie kicks him, he got a chase. Dyna ni. Tredegar yna ddechrau pethau fan hyn ar Caer I fi. Dyfarnwr ddim yn apus, felly cic rydd ar y hanner fydd I. Maddie, back then. Mae cyfle'n syth fan hyn nawr I Plas Mawr. Good, Darcy, and again. Tackle, get with her! Cefnogaeth da fyna yn ardal y dacl. Ddim yn llydan iawn, felly lawr y canol, maen nhw'n ceisio mewn. Aws cyfle fan hyn nawr. Am gais, unigol gwych fyna, wedi gweld y bwlch. A cais o dan y pist I Blas Mawr. Trosiad o dan y pist. Felly fydd y sgôr yn aros yn 15-5 I Blas Mawr. Cic unwaith eto. Just dros y llinell dig. Dau chwilio yn methu'r tacl fyna, ond y bêl yn mynd nôl. A'r bêl yn wylo. Plas Mawr unwaith yn agor. Mantes a y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Tredegar. Felly sgrym I Tredegar fydd I. Cic rydd nawr I Tredegar. Ceiso dyn nhw mewn y gêm nawr. Mae Tredegar digon amser yn yr ail hanner. Ydy bêl wedi cael ei bwrw ymlaen fyna. Ydy wir, a sgrym fydd I Tredegar. Pêl yn syth allan o'r twnnel, ond chwarae ymlaen mae dyfarnwr yn gwneud. Gwaith da yn ardal y dacl fyna. Pitch number 1, Bassaleg, Gyfun, Caer, pitch 2, a Gwyr, pitch 4, Urdd, Sgrym nawr, pêl, Tredegar. Ceisio chwarae allan o ail ar 20 yn unen. Mae Tredegar. Ond am ddiffyn da gan Blas Mawr ac yn ennill y bêl yn ôl. Trwy'r bwlch mae Plas Mawr.
Tua 10 metr, bant o'r llinell, ond y dyfarnwr yn chwythu am gicos. A cyfyn y tap maen nhw'n gwneud. A cais arall i Blas Mawr. A sgôr nawr yn 20 pwynt i 5. Trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly sgôr yn aros yn 20 pwynt i 5 i Blas Mawr. Felly, Blas Mawr yn ail ddechrau'r chwarae. Bale yn wylo Dredegar. Heibio un tackle. Chwilio am y dadlwytho. Mewn i hanner Blas Mawr yn y Bale. Wedi cael nwynt ond na. Cam sefyll. Felly kick-osp i Dredegar. Heibio un. Heibio 2. Mynd am y llinell cais maen nhw'n gwneud. A cais fydd hi o llinell hanner. A cais da fyna i Dredegar. Hapus iawn gyda gais yna efo dathlu. A cyfle nawr hi cicio dros y pist. A dros Elen llwyddiannus, felly dyna ni sgôr derfynol lawr y marc Caer rhif 1. Tredegar 20, Ysgol Blas Mawr 20.
Next game is for 12.
Yn y gyfle batri in the boys competition ar cae 1, pitch number 1, Crickhowell, Cystadleuaeth. Cae 2, pitch number 2, Cystadleuaeth, Godre'r Berwyn. Cae 4, pitch 4, Ochr, Henry Richard. Cae 5, pitch number 5, Crickhowell, Cardiff High. Cae 6, pitch number 6, Harry, Maes Gwendroedd. Cae 15, pitch 15, Godre'r, Gyfun. Yn y Cystadleuaeth merched in the girls competition ar cae 3, pitch number 3, Berwyn, Caer Elen. Cae 9, pitch number 9, Godre'r, Bryn Tawe. Cae 10, pitch 10, Sam Harry. A cae 11, pitch 11, 5 Elen, Myrddin. Please newch y ffordd i'r Caer.
Felly gêm sydd ar fi'n dechrau fan hyn nawr ar Caer i fi'n. Ysgol yr Hwlffordd sydd ar ei pel yn ei dwylo. Yn erbyn Ysgol Uwchradd Crickhowell. Cic i'r pellter. Mewn i ail ar 20. Gyfun nawr Crickhowell sydd ar ddwylo bel ond cic gosb. Cyfle cyntaf fan hyn nawr i'r Hwlffordd. Lledi'r bel nawr, maen nhw'n ceisio gwneud. Ceisio mynd rown ar tu allan, ond y dacl yn dod mewn fan'na. Tackle dda iawn gan Rhys Williams. Chwarae pêl droed i clwb pêl droed Dinas Caerdydd. Ond a Hwlffordd fydd mewn am y cais gyntaf. Dwylo da. A dacl yn dod mewn fan'na gan Rhys Williams. Chwarae nawr yn 2-20. Dros y bel mae Hwlffordd wedi dwyn y bel. A dyma cais cyntaf y gêm. Dal i fynd mae'r Hwlffordd. Rown i'r ochr dywyll a dyna cais gyntaf y gêm. I Hwlffordd. Cais yn dod i Reuben Richards yn y het coch. A trosiad yn lwyddiannus. Cic yn dod o Reuben Richards. Trosi, cais ei hun. Wedi dwyn y bel nôl. Amseru y pas yn berffaith. Tackle gan Rhys Williams. Mantes yn cael ei ware. Tackle angenrheithlon. Dal i fynd mae'r Hwlffordd. A cais fydd hi. I Reuben Richards. Ac o dan y pist mae'r Hwlffordd yn mynd. A trosiad unwaith eto yn llwyddiannus. Felly sgôr 21 pwynt i ddim i'r Hwlffordd.
Dim sôn am chwaraewyr Crickhowell a hwlffordd y manteisio ar hynny. Felly Richard sydd ar bêl allan, ond y dyfarnwr yn stopio'r chwarae a kick-off i Crickhowell fydd hi. Williams ar y bêl. Williams yn ochr gamu. Heibio amddiffyn o'r arall. O, gwaith gwych fyna gan Rhys Williams. Cael nabo fel Rhys Lightning. Ond Hwlffordd sydd ar bêl. Mynd ar yr ochr dywyll. A kick-osp i Hwlffordd yw i. Crickhowell nawr, sydd ar y bêl. Y ffig bas. Ond wedi cael i roi lawr ar y llinell ddeg. Rhys Williams yn pasio'r bêl i rhif 6, Arthur Hooper. Ond y Hwlffordd sy'n nôl ar y bêl nawr. Richards. Pasa ar llinell ar ongl cywir. Cais arall i'r Hwlffordd. Ar hanner cynta. Perffaith i'r Hwlffordd. Y trosiad yn llwyddiannus, felly dyna sgôr ar y hanner. Y Hwlffordd 28. Crickhowell dim. Di Crickhowell sydd am ail ddechrau chwarae. Spencer O'Connell, y capten, efo'r cic. Ond yn mynd syth allan, felly
Cic rydd ar y llinell hanner. Richards ar ddwylo yn ei bel i'r hwrffordd. Pas bach dda fyna allan i'r asgell. Cael ei chwrso. Ond cais fydd i unwaith eto i Ysgol hwrffordd. O dan y pist. A'r ddechreuau perffaith i'r ail hanner i y hwrffordd. A trosiad yn llwyddiannus unwaith eto. A'r sgôr yn 35 pwynt i ddim. I y bechgyn o Sir Benfro. Richards ar cici ar y ddechrau. Dros y llinell ddeg. Ond wedi mynd dros yr yslys. Felly lein fyddi i Crickhowell. Lein bach taclus fyna, felly Crickhowell sy'n edrych i lledu bel nawr. I ddwylo Rhys Williams. Be gall Rhys Williams gwneud fan hyn nawr? Dwylo da fan hyn nawr. Ond tackle gwych fyna gan Ruben Richards. Wedi dwy'n y bel fyd yn ardal y dacl. Mantes yn cael ei wario gyda'n y dyfarnwr. A syth trwy'r bwlch, dad lwytho da. A oes cais arall fan hyn? Neu yw e mynd i gael ei gwybod just gyn y linell? Nadi. A wedi tirio'r bel dos y llinell wen. A cais arall i'r hwrffordd fydd i. Ruben Richards unwaith yr agor. Heb methu cic eto. A trosiad llwyddiannus. Wrffordd yn ciso pen y fyny pwys am cic. Mewn i 2 ar 20. Crickhowell. A os gan Crickhowell cais yn ddyn nhw. Neu a yw hwrffordd rhy grif yn yr amddiffyn. Hyd yn un. Amddiffyn dda iawn gan yr hwrffordd. A yw Rhys Williams mewn am cais yn ei wir. Cais iddiannol iddo fe. A'n dangos ei gyflymder a'r cais o dan y pist i Williams. A trosiad yn llwyddiannus, felly y sgôr 42.7 i'r hwrffordd. Felly y cic i ddwylo hwrffordd yn camgymeriad fyna. Y dyfarnwr yn ddigon apus i cael ymlaen efo'r gêm. Ond tro mae wedi mynd ymlaen o dwylo. Felly oes cais arall fan hyn nawr
Bale yn nwylo. Cydl Maher. A cais arall i Crickhowell. Trosiad yn llwyddiannus. Dod â sgôr i 42-14. Mantes fan hyn nawr yn cael ei ware gan y dyfarnwr. Mwlffordd yn ciso lawr y canol yn lle lledu'r bêl. A dyfarnwr yn chwythu lan am y gic-osb. Cymru'n gyflym, ond gic-osb arall fydd e. Crickhowell ddim yn mynd ôl 10 metr. Unwaith eto yn lle lledu. Lawr y canol maen nhw'n ciso gwneud. Ffigio'r bas, ond nôl fe awn ni am y gic-osb. Ond na, dyfarnwr ddigon apus unwaith yr agor. Dadlwytho da fyna, allan trwy'r cefn. Oes y gyflymder gan Wlffordd. Ond yn anffodus, y bêl yn mynd mlaen o'r ddwylo. A bwrw mewn i ben a i'r llawr. A sgrym fydd i Crickhowell. Di cyfle fan hyn nawr i'r rhif 15. Jack Pittman. Tackle Ochr a Pittman. Mewn i'r llawr galed. Llawr yn wedi caledu tipyn dros yr wythnos. Aws gan Maher. Ond tackle galed ar Maher fyna. Wedi cymryd mewn gan Siara Lambo. Ond y bêl wedi mynd nôl. Dyfarnwr digon apus o Connell casglodd ei mewn i dwylo Maher. Pittman sydd ar y bêl. Nôl mewn i hanner ei hun. Dros y bêl, gwaith gwych fyna yn ardal y dacl. Galw am y bêl i'w lledu. Mae Crickhowell yn gwneud mewn i ddwylo Maher. A Maher mewn am cais arall. A yw'r cais y gêm i Maher. Ond y cais a trosiad yn dilyn gan Pittman, ond wedi methu tro yma. A'r chwiban olaf wedi cael ei chwythu gan y dyfarnwr, felly y sgôr derfynol Ysgol uwchradd Wlffordd 42. Ysgol uwchradd Crickhowell 19.
Y gêm nesaf fe fydd ar Caer i fi'n rhwng Ysgol Godre'r Berwyn ac Ysgol Blas Mawr. Godre'r Berwyn sydd ar y bêl nawr. Yn y coch y melyn, Blas Mawr hefyd yn y coch y melyn. Ond rifau tu ôl cefnau Godre'r Berwyn sy'n mewn am cais agoriadol y gêm. Yn y chwarae cyntaf. A'r merched yn apus yna. Fel allan weld efo'r dathliadau. Tosiad ddim yn llwyddiannus felly'r sgôr yn aros 5 i ddim. Yr ddechreuad gan Godre'r Berwyn amlan o dwylo Blas Mawr, felly fe fydd yn sgrym i'r merched o Bala. Pêl Godre'r Berwyn fydd i'r cyfle na, mynd ar ochr dywyll ma, Godre'r Berwyn, y cyflymder ar ochr gamu. Mewn am cais arall i'r gogleddwyr. Cynwedd eto o dathliadau gan y holl tîm. Trosiad yn un dda tro yma. Felly 20 pwynt i ddim i Godre'r Berwyn. Nôl. Mae'r bêl yn mynd, felly cyfle nawr i Blas Mawr. Yn ceisio cael rhywbeth yn gynnar. Y tacl yn uchel, felly kick-off bydd i. Blas Mawr yn taflu'r bêl bad, y ddau dîm yn mynd am y bêl yn cystadlu. Yn nwylo Blas Mawr, mae'r bêl. Wedi sicrhau'r bêl fyna, felly be gall Blas Mawr fan hyn, wedi colli bêl yn y dacl. Felly cyfle unwaith ar agor i Godre'r Berwyn, a cais fydd i, unwaith yn agor. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr yn aros 17 pwynt i ddim.
Daliad da tro yma, gan blas mawr. Lledi mae'r bel. Allan i'r asgell. Ond y tacl amddiffyn dda. Gan Godre'r Berwyn. A oes cyfle fan hyn nawr i blas mawr. A cais am ddod i blas mawr. Felly o dan y bus maen nhw'n mynd. A sgôr 17.5. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr yn aros 17.5. Daliad da fyna gan Godre'r Berwyn. Dal i fynd yma nhw. Lan a llinell hanner. Tamed bach o llanas fyna. Yn ardal y dacl. Mae'n dadlwytho, cisio chwarae a mynd ymlaen. Mae Godre'r Berwyn. Yw'r gwaglau wedi dod, heibio 1, heibio 2 ac heibio 3. Y cyflymder ar pŵer i groesi am cais arall o dan y bust. A sgôr yn 22.5. A'r throsiad i'w ddilyn. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly dyna hanner amser. 22.5 i'r Gogleddwyr. Godre'r Berwyn sy'n ail ddechrau'r gêm yma. Efo'r sgôr yn 22.5 ar y hanner. Ymlaen o'r dwylo, felly sgrym fyddi. I blas mawr. Ond y mantes wedi cael ei ware. Felly cyfle nawr i blas mawr. Y cyflymder gyda hi. A yw mynd yr oll ffordd o 2 ar 20 ond wedi cael ei stopio just cyn
llinell wen. A kick-os bydd hi. I Godre'r Berwyn. Ond y dyfarnwr ddim yn apus. Felly, bydd cyfle arall gan y merched unwaith eto. Darlwythio da fyna. Ar yr asgell ma ddi. Ysgrifennu'r cyflymder yn mynd y holl ffordd. Oes yn wir, felly cais i Godre'r Berwyn o dan y pist. Trosiad wedi methu tro yma, felly sgôr Godre'r Berwyn 27, Ysgol Plasmawr 5. Godre'r Berwyn aml ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Bale wedi mynd nôl. Felly ymlaen mae'r gêm yn mynd. Geiso ymlaen yr asgell. A oes cais arall am ddo fan hyn nawr, ond tacl da fyna. A gwaith gwych yn ardal y dacl, yn ennill y kick-osp. Pêl cyflym fan hyn nawr i Godre'r Berwyn. Ond Godre'r Berwyn o dan bwysau gan Plasmawr. Nôl mewn i hanner unen, ond y kick-osp yn dod. Felly cyfle arall fan hyn nawr. Anaf ar y llinell hanner, felly fe fydd seifiant yn y chwarae. Felly chwaraewr lan ac yn barod i fynd i ddechrau'r gêm yma. A sgrym ar y llinell hanner, pêl Godre'r Berwyn. Chwilio am y gwagle. Ochr Gami ar y chwith. Heibio dau. Mewn i 20 Blasmawr. Mantes nawr i Blasmawr. Pêl wedi mynd mlaen. Ond dim Mantes, felly nôl am y sgrym fydd hi.
Tackle yn uchel fyna, felly Mantes I blas mawr. Mantes dal yn cael ei ware, plas mawr. Yn ceisio mynd allan o ddwy'r 20 yr unen. Ond y pêl wedi mynd mlaen, felly nôl am y kick-osp. Fydd y dyfarnwr. Trwy dwylo yn tackle dda fyna ar yr yslys a dros y llinell mae'n mynd. Felly lein fyddi I Godre'r Berwyn. Ania nôl on, efo Cael sy'n ffwrdd efo munud. Ania nôl, efo Cael sy'n ffwrdd oedd ania. Ania, ti'n ffwrdd. Ania nôl, ia? Ona ti. Ania. Godre'r Berwyn sydd am taflu'r bêl mewn i'r lein fan hyn nawr. Cati, gafel Cai, cadi o. Gafel Cai. Syth I fflir. Fflir, gant y left, gant y left, chdi. Cer I fflir I Cati. I Cati. Go on, Cad. A oes cais arall am ddod fan hyn nawr I Godre'r Berwyn I orffen y gêm. Oes yn wir. O dan y pist I sicrhau fuddugoliaeth i'r gogleddwyr. Cais o dan y pist. A dyna ni. Ready, you're gonna go now. Ready?
Pass the ball, Ash! Oh, Ashton! Well played, Joe! Well played, well played! Evan, excellent, well played! All in. Stay up, we're kicking off. So that's 3 seconds. Stay up, we're kicking off. Brandon, it bring you. Who's Eddie making 3 penalties in a row. Brandon, what's he from? Go, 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 go! Go! It's like, it wasn't even high. Well played, oh, well done, Theo. Play it all! Play it all! Hands, hands, hands! Hands! Good boy! Eddie, go! I can go on for Eddie. Tell Ed, just give Eddie a shout as well. Joe! Joe! Go, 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 go. Well played, Ed. Well done. Good try. Well done. Well done. Okay. Good boy. Stand. Boys, take a step. We Out have again. another match on here, sir. Good boy, Theo. Excellent, your Theo. ball. Play. Hands, hands, Ashton. Hands. Good boy. Good boy. Yep, yep, much better. Well done. Good, James. Well done, James. Yeah. Ashton was, all he does for he's the fastest man. Right? He doesn't look up the inside. Get your timing right now, Gabe. We're all going together. Yeah. Well done. Excellent. See. Oh, unlucky all. Unlucky all. Well done, Theo.
Keep going. Keep going. Yeah, and that's why he's trying to get. Good. Good. And again, Give Ed. it again! Yeah, good try. Why did he dive? I can't. You something like that. 0 point, you know, just dive from the reason. No one effective. It was 0 Come point. here, James. Yeah, come this side. Ash, go to the left-hand side of the kicker now. Here we are. Good boy. And then roll, get James up to his left. Go, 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 go! Ah, unlucky. Good, see, unlucky. Good, Ev. Well done, all. Well done, Row. That ball's flat. It is what it is. Ah, that's excellent. Well done. Play with what you're given. Was this pitch like this and stuff? Yeah, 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 yeah. Pitch on Go on, Ash. Tuesday was lovely. In the last time. Bro, come back. Go get him! Go get him! Good boy, keep! Right. Man, Hands, good see. Hands, see. Good boy. Up. Unlucky. back we go, boys, back. There was a knock on and then we played for first in front, played for them. There were knock on. Davis just standing there. Should have dived again. Hands again. Hands! Hands! Good pass, Ashton. Brilliant, Ashton. Brilliant. Brilliant. Yes! Well Well done, played. Ashton, Well excellent. played. Excellent. Well played. Ollie, well done. Well done, Ash. Lovely pass. Well played. Well done, Evans. Come on in, let's go and shake hands. Hands up, lads. Yes, Berwyn! Well then, boys. Orange, the team behind the kicker. Big cheers, boys, yeah? Let's go, up, up! There's the line done. We're done. Scrum!
Slow, John. Push, Dan. Push across. Push across, Edgy. Push across, low, Dan. Dive, Dan. Dive. Height.
okay? Put your hand in. You have to push. Steph, organise your back line. Back, drop. Ready? Back. Elliot! El! You can take it yourself and back it. Yeah, back yourself. We receive in. Right, let's get set then. Up. Up. Spread out, Spaghetti! Spaghetti, spread out! Good, spread out! Stay on, yes!
it, go on. Come on. Go on. Come on. Right, go shake hands, boys. Well done. Go on, boys. Yo, it's completely red. You're like, what the fuck? You're completely red. Why didn't they for this one? Someone probably got Yo, oh, right, that's crazy. Bro, Amir, did you literally see what happened to you? One day, I'm always like, You're flying. Felly gêm nesaf ar Caer I Fun, Ysgol Plasmawr, yn Ysgol Gyfun Gwyr. Plasmawr yn y coch a Gwyr yn y diamelyn. Felly kick-os yn gynnar I Blasmawr ar llun y 5 metr unan.
Niferoedd ar yr ochr allan, ond rhedeg mae'n neud. Dwyn yn taclo. Cyfle nawr. I Blas Mawr. Amddiffyn da hyd yn hyn. Efo'r Gwyr. Cyfle nawr os amlleru'r bel, a oes. Cyfle nawr ar yr asgell i Blas Mawr. Dal i fynd ar llinell 10 metr y Gwyr. Mynd at y 20. Blas Mawr, ond mlaen o dwylo mae'n mynd, felly daw sgrym fyddi i'r Gwyr. Pêl Gwyr nawr, mynd ar yr ochr dywyll. Pêl cyflym fan hyn nawr, a oes cyfle. Lan at llinell 10 metr, Blas Mawr. Bêl yn rhydd, ond dal yn wylo y Gwyr. Cyfle nawr, a fydd y bwlch yna'n agor lan. Blas Mawr yn cystadlu am y bêl hefyd, ond y Gwyr sydd dal ar bêl yn ei ddwylo. Felly, ar yr ochr dywyll, ar yr asgell, mae'r Gwyr yn mynd. Pêl wedi cael ei ddwyn yn ardal y dacl, ond dros y llinell mae Blas Mawr yn mynd, felly lein i'r Gwyr byddi. Felly bêl am ddod mewn i'r lein. A Gwyr. Felly cyfle nawr i'r Gwyr. Mynd am cais cyntaf y gêm. Nôl i chwith, maen nhw'n mynd heibio un. Yn ochr gamu. Blas Mawr cystadlu am y bêl. A wedi dwyn yn ardal y dacl. Bêl yn nwylo y Gwyr a cyfle cyntaf yn hyn nawr. Cais yn y cornel i Ysgol y Gwyr. Pwyntiau cyntaf y gêm. A cais da i'r Gwyr.
Cystadleuaeth am y bêl. Yn ffisegol yn ardal y dacl. Dadlwytho da gan Gwyr fan hyn. Un on y bêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. Felly cyfle nawr i Blas Mawr. Bydd yn ôl mewn i'r gêm. A cais fydd i Blas Mawr o dan y pist. A dyn ôl ar gêm mewn i un sgôr. A'r cic yn un llwyddiannus. Wedi bwrw'r bar a mynd drosto, felly y sgôr 10.7 i Gwyr. Cic grydd ar hanner fydd i Blas i y Gwyr. Cyfle nawr yr amddiffyn yn ddwfn. Felly rhoi meddiant i y Gwyr. Y bêl wedi mynd dros yr Yslys. Eilydd fan hyn nawr i'r Gwyr. Anaf i un o'r chwaraewyr. Di cyfle fan hyn nawr i'r Gwyr. Traed gwych Ochr Gamita, ond tacl la fyna gan Blas Mawr dros yr Yslys. Felly fydd hi yn lein i'r Blas Mawr. Edrych falle oedd Gwyr mewn am cais arall fyna, ond am ddiffyn da i gadw nhw allan. Dyfarnod yn gwneud siŵr bod nhw'n sefyll be nhw'n fod. A cyfle nawr i Blas Mawr. Chwilio am y bylchau. Heibio 3, heibio 4. Dal i fynd mae Blas Mawr. Wedi cael ei taclo ar y llinell hanner. Lluna Blas Mawr sy'n edrych i fynd rownd, ond tacl dda gan y Gwyr. Chwilio am y gwagle, dadlwytho da. Lan at y ddwy ar 20. Fig bus. Cyfle nawr i Blas Mawr. Ond tacl da rownd y bêl fanna. Stopio Blas Mawr yn y man ar lle.
Tackle wedi cael ei alw gan y dyfarnwr. Niferoedd allan y chwith. Ond mynd, ma' nhw. Lawr y canol. Gwyr wedi dwy'n y bel yn ôl nawr. Bel dal yn wylo Gwyr. Dadlwyth o da. Ond tackle wedi cael ei wneud, ond y dyfarnwr wedi gweud bod y pas wedi mynd ymlaen, felly sgrym fydd e ar y llinell 2 ar 20. Yeah, I know. Really tense. We go off. You burst my eardrums, sorry. And I was like, oh, okay. That's me, Death. This has gone really warm. Bel yn cael ei roi mewn i blas mawr. Lledi'r bel. Cyfle ar yr ochr allan fan hyn. A yw plas mawr mewn. Tackle dda unwaith yn rhaid am ddiffyn. Solid gan y Gwyr. Y bel yn cael ei ddwyn. Ond dros yr ystys mae'n mynd. Felly lein. I blas mawr fydd i. Na, mae'n dal yn mynd. Mae'n ddim yn gwybod faint sydd o. O, hang on, mae'n red card. O, mae handbags yn. Iawn. Iawn. Blas mawr sy'n nawr ar y bel. Chwilio am cais falle gwneith sicrhau fuddugoliaeth i nhw. Agysau at y llinell wen maen nhw'n gwneud. A cais i blas mawr. Sy'n rhoi plas mawr yn y blaen. Am y tro cyntaf yn y gêm. Dyna ni. Sgôr derfynol. Plas mawr 20. Ysgol Gyfun Gwyr 10. Too hot. And we boys. Oh, hot shot. Arthur, come on then. Arthur, they're scared of you, come on. Arthur. Felly gêm nesaf. Rhwng Crickhowell a Trydegar.
Crickhowell yn y D am Elen. Tredegar yn y glas tywyll a golau. Cyfle cynnar i Tredegar. Rhys Williams ar tackle. Ond Tredegar sy'n chwilio am y cais cyntaf fan hyn nawr. Y bêl wedi cael ei ddwyn gan Crickhowell. Dyfarnwr yn rhoi stop i'r chwarae a fi fydd i yn sgrym i'r bechgyn yn y D a Caer. Williams sydd ar y bêl nawr. Rhys Williams. Dadlwytho da fyna yn y dacl. Cic lawr y cae. Chael ei chwrso gan Crickhowell, ond y bêl mewn i ddwylo Tredegar, felly be gall Tredegar gwneud fan hyn nawr? Tacl gan Arthur Hooper. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo, felly sgrym fydd i Crickhowell. Maher a bêl yn y sgrym. Chwilio am Williams sydd ar asgell. Be gall Rhys Williams gwneud fan hyn nawr? Ochr gam i gwych, traed gyflym. Awen mewn am cais gyntaf y gêm. O, am dacl. A gwaith gwych fyna. Gan Tredegar i troi'r bêl. Nôl mewn i dwylo, bechgyn yn y glas. Am ddiffyn arbennig fyna gan Tredegar. Crickhowell sy'n gwrthrycio ac wedi enll y bêl nôl yn ardal y dacl. Felly be gall Crickhowell gwneud? Pêl yn nwylo Maher. Maher sydd ar y bêl. A does dim gobaith stopio fe tro yma. Felly cais gyntaf y gêm i Crickhowell. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly 7 i ddim yw i. I y bechgyn yn y D a Caer. Right, Rhys, mop it up. Harry, great kick after making yours. Felly bêl nôl yn nwylo Tredegar. Pitman mewn a dacl fyna. Drift! Drift! Go on, give tight. Bêl wedi mynd mlaen yn y dacl, felly fydd fydd yn sgrym i Crickhowell. Brwydro da fyna am y bêl.
A trosiad yn llwyddiannus, Jack Pittman. A roi sgôr yn 14 pwynt I ddim I Crickhowell. Harry, same again, to you again. After, Reece, same again. I Crickhowell. Sydd am rhoi'r bil I fewn i'r scrum fan hyn nawr. I'm a bit worn out. 4 now. I didn't do Monday. Helping now. Scrum anifen, ond y bil yna. I Crickhowell. Mewn I ddwylo Pittman. Allan I Williams. Williams yn chwilio am y bwlche. Ond wedi gael I bwrw lawr. Pêl yn wylo mae. Hwper dadlwytho I Pittman. Ond y dyfarnwr yn dod nôl am kick-off I Crickhowell. Harry Evans yn troelli allan o dacl. Williams. Llinell amddiffyn ddim yn lan mewn I llinell, felly'r bylchen agor lan fan hyn nawr I Crickhowell. Tacl da ar Pittman. Williams sy'n edrych am y gwagle mewn I nwylo Pittman. Pittman wedi gweld hanner cyfle fan hyn nawr. Cic dros y dop, ond mewn I nwylo Tredegar. Felly cyfle nawr I Tredegar I wrth ymosod. Heibio 2, tacl yn y mewn gan Mahe. A Pittman. Gwaith gwych yna wedi dwyn. Ond y dyfarnwr ddim yn apus allu kick-off bydd I Tredegar. Dwylo da fan hyn nawr Tredegar cyfle. Williams sy'n cwrso. Tacl wedi cael ei gwneud ond dadlwytho da. Cais gwych gan Tredegar. Dan y pist a cyfle I ddod o fewn dros gais. Os eith y trosiad yma dros. Ydy tros y llunanus, felly dyna hanner amser. 14.7 I Crickhowell. I am chefing for the night. I'm always chefing. No. What? None that I know. Yeah.
Digon y cyfarwyddiadau'n dod gan yr hyfforddwr ar yr ochr. Trefnu ei chwaraewr. Rhys Williams. Tackle dda fyna ar Williams, gwrthrycio. Gan Dredegar, felly. Naws cyfle fan hyn nawr. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Cyfle'n cael ei gwastraffu, a fydd yn cic-os, bu Crickhowell. Symudiad ar y llawr yn ôl dyfarnwr. A sgrym i Crickhowell fydd i. Y bêl wedi mynd mlaen o nwylo Tredegar. O'Connell ar y bêl. Dwylo Maher. Allan i Siarolombu. Hooper. Nawr ar y bêl, nôl i O'Connell. Allan i Rhys Williams. Be gall Williams gwneud fan hyn nawr? Ar y tu allan o, mae Noah Flynn on y bas wedi mynd ymlaen. Felly pêl Tredegar fydd i. Tredegar sy'n mynd ar yr ochr allan, ond y dacl wedi cael ei methu. Felly, chwrs fydd i nawr rhwng Tredegar a Rhys Williams, ond Tredegar sy'n mewn am y cais. Cais gwych gan Tredegar. A trosiad i dyn nôl a pethau yn gyfartal. Felly, 14 pwynt yr un. Cic yn y pellter, dwylo da fyna gan Maher. Allan i Noah Flynn. Noah Flynn sydd wedi mynd heibio un am ddiffynwr, ond wedi cael i cwmpo just cyn y llinell 10 metr yn hanner Tredegar. Ond y bas yn slac fyna. Williams yn awl ar y fel. Rhys Williams, ochr gamu tu fewn, ac am gais o dan y bist i Rhys Williams. Trosiad dda ac yn llwyddiannus, felly y sgôr nawr, Crickhowell 21. Tredegar 14. Felly Jack Pittman bydd ar cic i ddechrau bethau fan hyn nawr.
Ond y gic wedi mynd nôl, yn hytrach na mlaen. Felly a'i ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Mae Tredegar. Mantes yn cael ei wario gan y dyfarnwr. Pittman yn methu'r tackle. A oes cais arall am ddo fan hyn nawr. Cais i Tredegar. A'r cyfle i'r bechgyn yn y glas i dyn nôl y gêm yn gyfartal. A dyna ni, 20 pwynt yr un. Dim llawer o'r amser ar ôl yn y gêm yma nawr. Right, Cadell, somebody named on this. Put a name on it. Lly cic hir, on y bounce yn mynd mewn i ddwylo. Crickhowell. Pwy sydd am gipio'r gêm yma? A cic os i Tredegar, felly cyfle nawr. A mynd am gyflym. A cais allan o ddim byd i Tredegar. A roi nhw yn y blaen. Oh, we're going on. We're going to say it again. Goodbye. That's terrible, Lisa. Ddim yn hollol yn siŵr beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Y cic wedi mynd o dan o'r lle dros. A dyna ni y cais ola sydd wedi dod at y gana. Sgôr derfynol fan hyn. Ysgol Crickhowell 21. Ysgol Tredegar 26. Go, Zach. Good boy, just go, Zach. Keep going, mate. Keep going. Yeah, we did well. Good. Now put pop it in to see what happens now. It's in the front wing to place. Unlucky, Elijah. Good boy, Zach. Nice play. Big scrum, Elijah. Come on, push him off it. Hiya, Samuel. Yeah. Are you the coach? Okay, I need all parents. Okay, sorry. Okay, if you go.
commentators get that right down. Tackles, boys. Oh, nice back here. Go on, Zach. Oh, good try. Oh my gosh, he's ran out 20. Get ready for the kick then, just relax. That's right, because we're going to score 6 tries now. It was just like, yeah, it was like, Get set for the kick, boys. Spread out a bit more, Tom. 90% of the time that happens. Pull out a bit wider, Tom. You see where they're going. If they're going left, you step that way. Looks like they are. Push over, boys. Look where they are. Okay, Zach, pull out. Look where they're going. Zach. See, that's what I mean, down there. Help Zach then. Help him where, Tom? Oh, yes, Zach. Come on, Zach. Help him, boys. Help him. Go on, Tom. Good boy, Tom. Help him, boys. Help him. Look after it, Tom. Get there. Good boy. Hands, Tom. Hands. Yes, Elijah. Look after it, Elijah. Get down. Good boy. Hands, right. Hands. Give it. Yes, Radmir. Look on. Back 10. Tom, react. It's a pen, spread out. Up we go as a line. Chase it, boys. Energy. Okay, let's learn from the kick-off then. Let's not let it bounce. Boys, spread out. Cello out here, come on. Spread yourselves. You right, Cello? You sure? Help him, Rodney! Go on, Tom. Go on. Go on, Elijah. Offload! Yes. Go on, Matt. Pass it. Pass it. Hold on to him! They realise they're live on YouTube. Come on, boys, we're better than this! Make the tackle! Oh, this is going to be a little bit embarrassing when It's already like half the school. school's watching. It already is embarrassing. We went and tried down. It's alright because we're next to the ground. It's alright. Double covered because we've got double two sides. It would be cooler if we do a comeback than if we just smash it. Yeah, I know. I need to pull it. Go Tom! Go on Tom! Tom straight through him! Go on Matt! Go on Matt! Get with him! Come on with him! Let's go then, let's go! Hurry up! Go to work! Let's get it wide early, Radley's in space! Give it wide! Give it to Radmir! Give it! To Radmir! Get with him! Someone give it! Unlucky! Come on boys! Boys go for the wing! No, for the wing! Left wing! Left! Run, Shadow, run! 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 Offload then! Okay, Tom. Go on, Tom! Let's look after it. Be patient, boys. Be patient. Come on. Get down, Tom. Let's go right, Tom. Elijah. Go on,
Big second half, needed points, they've done it, we can score 4 tries, can't we? Come on. Yeah, it'll be half time. Right, you all up for this? Yeah. You all up for this? Yeah? Boys! What's all going on? Yeah, all going on. What's that with you? Yeah, we're gonna go bomb squad. We're gonna change it up. Right, bring the water, let's go. Oi, come on, Bucky! Got this! Come on! Zach caught it. Come on boys, big chases, yeah, let's get into them now. Down the train, lads. Come on, we've got to think. You or Caer are kickers, not Billy. No offence, Billy. It's not who scores kicks. Alex to Caer! Okay, let's go then. Let's get set up and scrum. Caer, get round here.
Oh, fucking rock. He's fucking slender, like. Skinny as well. He should be from Bassaleg. Did he score the conversion? Yeah. Okay. I don't know what they're on. 12. We need 2 more try conversions. Back over! Go on, boys! Lads, keep it going. Go on, Williams, go on, boys! Harrison, you okay? Keep going there. Come on, lads, let's keep it going. Well done, Billy. Our ball after. Get it out, let's go. Backwards, play on. Good, Harrison, hold on. Pressure, pressure. Tackle. Good boy, Yes, Allison! Keep going! Yes, Allison! Come on, boys, you can do this!
Quick! Yeah. Makes that now. Go on, one more! Come on, Godre'r Berwyn! How many have you got? 2. Only 2 in here. Wait. Stand by her. Wait, 1, 2. One more in. Yeah. Come here. No. I didn't want to waste any more time. Oh, if I had knocked that on.
dim mewn gap. Ar y wyn, a dyn ni'n mynd i gyfer. Pasio chi drosodd da. Iawn. Ania, Ania. Bydd ein gemau nesaf yn cael am 20 munud wedi 3. Next game will be at 3:20. Dyma fydd round 16 olaf cwpan bechgyn blwyddyn 7. This will be the 47 last 16 test round. Ar cael un pitch number 1, Cwmbr a Gyfun Elen. Idris, ti'n iawn? Pitch number 2, Caer a Gyfun. Be di Anas ti symud ymlaen neud i'r gêm nesaf? The card 3, pitch number 3, Whitchurch, Gwyr. Ar cael 4, pitch number 4, Hampstead West and Berwyn. Cael 5, pitch number 5, Crickhowell and Caer. Cael 6, pitch number 6, Elen. Cael 7, pitch number 7, Cystadleuaeth. Who's the red boy? Cael 4, Berwyn a Ysgol. Good job, but bit from me. Stay out, Kitty! Somebody look at your Me, okay. Don't do that. It's be di Anas ti'n symud ymlaen neud i'r games nesaf? Ti'n iawn o'n? O, dwi'n o'n troi this fan yna. Reit, boi. Oce. Dwi'n mynd i boeth yn hyn. Faint o gynnes sydd ar ôl yma? Ar ôl y gêm on, mae pobl sy'n ymlaen i'r dar knock-out. Ynddo, o. Dyn ni ar ei ben mynd mawr, dwi'n gwneud yn ennill y grŵp. Wedyn, dwi'n chwarae wedyn, yn licio'r grŵp seri wedyn, yn yr nawdyn nesaf. Heddiw? Ie, o heddiw, mae'n gorffen heddiw. Ond dwi'n mynd o'n o'r ydw, a dwi ddim. Go. Dwi'n ail so far? Da. Oedden pwy bynnag sy'n ennill yr eis yn dod nesaf, ydy'r ennill? Wel, be di o wan, os yw bai, ti'n siŵr faint yn yr ymgais yna. Os yw bai wrth yn y last 16, quarter final 7. So, os da chi'n colli'r gêm nesaf, yna ffodus yw'r gellan o'r camp. O no! Bassaleg! O, Molly! Hey, Molly! O, Mols! Pasiau! A oedden os ni'n ennill hwnna, da ni'n dod eto. Os ni'n ennill hwnna, da ni'n dod eto. Chi biau! Cynnig yr ag! Ochr i'r fflir! Molly, ti sy'n biau! Molly! Kitty, ganol Cae! Ganol Cae! Balocan! Dafalig! Sir!
Trydydd am 20 munud Gwyr 25-3 fydd gennym ni gemau bechgyn yn y saith, Rowden y 6 olaf y Bolan. At 20-3 we will also have boys years 7 in the last 16 round of the goal. At time now, pitch number 9, Bassaleg at Berwyn. Height 10, pitch number 10, Class Mount, Elen. Height in Elen, pitch number 11, Godre'r, Ysgol. Height 12, pitch 12, Godre'r Berwyn, a Ochr. Da ni'n mynd i fod yn erbyn rei coch, yr ei actual coch. A da ni am bod yn... 20-3 yn ôl. Mae newydd ysgwrdd Ie, 20 munud wedi 3, so ti'n gant ar y neges i gyd. So lle ti'n chwarae awr sy'n? Mae hwyr penmynedd o rwyddoedd gasta ar gyfer gyflwyr y bechgyn yn byw ar soc. Rwy'n y beth y gwen ar hyn yn sicrhau bod eich ysgol yn y lle cywir ar gyfer y gweinidau. All results for the next round of the boys competition are now live on Fox. Please look on the app to ensure that your team is in the right place for the next team. Whenever Celyn! Nice hands! Bach o speed on, does? Chwarae teg, da. Berwyn! Berwyn, no! No, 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 no! Come on, Celyn, Melanie!
inside ever. So on. Ti beth ydy? Yr rough yn galed ni. Diolch yn neis. Gyda'r ti fatha yn mynd ar ôl ti'n cael dy hisgo. Un bach o dacle o'r ferched. Dan Fflir! Da iawn, Fflir, dal! Bali, arbennig Bali, da iawn. Bach is Cathy sy'n gallu plîs. Ole Molly, ole Molly. Nôl deg, mae'n cael o'r dyrchyd ar y cynnig i'r merched, ar y cynnig yma. Reit i ddod y cael. Keep right up. Yeah. Slowly now.
Oes modd gael aelod o staff o Ysgol Godre'r i'r babell wybodaeth os gwelwch yn dda. Member of staff yn dod i'r please make your way to the information desk. Felly, croeso i rown yr 16 ola. Cwpan blwyddyn 7 y bechgyn a'r diwrnod ola. Cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Y gêm yma rhwng Ysgol Gyfun Aman yn erbyn Cwm Rymni. Cwm Rymni sydd ar y bêl nawr yn y D a coch. A Ysgol Gyfun Aman yn y gwyrdd y melyn. Cyfle gynnar nawr am cais gyntaf y gêm. Cwm Rymni sy'n mewn am pwyntiau gyntaf yr ornest yma. A o dan y pest. A'r cic yn un lwyddiannus, felly 7 i ddim i Ysgol Cwm Rymni. Felly Cwm Rymni yna i ddechrau bethau. Y bêl wedi mynd nôl y dwylo. Felly Gyfun Aman sydd dal ar y bêl fan hyn nawr. Pêl araf. Ond dal yn nwylo Gyfun Aman. Chwilio am y gwagle. Torri drwy dacl, ond wedi cael ei llorio. Tu allan i ddwy ar 20 Cwm Rymni. Gyfun Aman o dan bwysau fan hyn nawr. Nôl yn hanner unen. Ceisio creu rhywbeth. A kick-off fydd i Cwm Rymni. Ond anaf un o chwaraewyr, felly fydd seibiant yn y chwarae. Felly a i ddechrau chwarae fan hyn nawr. Cwm Rymni nôl ar y bêl, ond Gyfun Aman sy'n dwyni. Ceisio chwilio am y gwagle ar y tu allan. Tackle dda fyna ar y llinell hanner. Cic let draws. Mewn i dwylo Gyfun Aman. A i fe hwn i'r cyfle cynta'r gêm i Gyfun Aman. Ac am gais. Cic let draws. Yn syth i dwylo asgellwr Gyfun Aman. A cais o dan y pist. I Gyfun Aman. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly y sgôr yn gyfartal. 7-1.
Cic hir ar llinell 2:20, Cwm Rymni. Cyfle nawr ar yr asgell, Ochr Gami tu fewn. Dad lwytho. Chwilio am o'r opsiynau yna. Llinell Cwm Rymni yn fflat, felly ddim llawer opsiynau fan hyn nawr. Dal yn fyw a dadlwytho. Dyfarnwr wedi chwibanu, felly sgrym fyddi i ddyffyn aman. Y bêl wedi mynd mlaen. Pas ymlaen tro yna. Dyffna man yn ennill sgrym ei hun. A efo'r cyfle nesaf nawr. Hi syth o'r sgrym. Yn gael ei daclo, ond diwym groes i linell yn ei wir. Cais arall i ddyffyn aman. Ac yn rhoi y bechgyn o Orllewin Cymru nôl ar y blaen. A'r cic yn ei dda, ac yn llwyddiannus. Felly y sgôr, Ysgol Dyffryn Aman, 40. Ysgol Cwm Rymni, 7. Daliad dda gan Cwm Rymni. Gwthio'r chwaraewyr bant. Ochr Gami. Cyfle ar y chwith. Chwilio am y dacl. Gwthio at yr yslys. Ond dadwytho da gan Cwm Rymni. A oes cyfle ar y dde fan hyn nawr. Y gwagle wedi agor lan. A Cwm Rymni syth yn ôl yn y gêm. Cais gwych fan'na gan y tîm. Dwylo da. The next game to the girls' competition will be the mini groups. O, yn y trosiad bant y postyn. A 2 bwynt rhwng y 2 dîm. Efo 2 funud i fynd o'r hanner cyntaf yma. So to pitch 6, girls, Berwyn, have the black, 3 takeaways to pitch 6. Caer to pitch 7. At Dyffryn Taf. Cic down, daliad hyd yn oed yn well. O ddan bwysau fyna i Ddyffryn Aman. Caer now, pitch number 9. Crickhowell. Pas on y bêl wedi cael ei gwmpo yn ôl y ddyfarnwr. Felly dyna hanner amser. Sgôr ar y hanner. Ysgol Dyffryn Aman 40. Ysgol Gyfun Cwm Rymni 20. Bydd y gemau yna yn cychwyn am 4 o'r gloch. Those games will be at 4 o'clock. Felly, I gadarnhau nesaf yn Cystadleuaeth y merched to confirm next in the girls' competition will be mini groups at 4 o'clock. Bydd cyntaf y grwpiau yn y cwpan, ail yn mynd i'r glas a drydydd i'r bowlen.
Felly y ddau y fforddwr wedi cael ei geiriau ola mewn yn y hanner. A Cwm Rymni fydd yn ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr. A'n rown yr 16 ola. A'r Dyffryn Aman y syth yn edrych i ddadlwytho'r bêl. I fynd am y gais na. A cyfle da iawn fan hyn nawr i Dyffryn Aman mynd yr oll ffordd ac o dal y bist ac am ddechreuad i'r ail hanner yma. Cais yn syth i Dyffryn Aman. A trosiad yn llwyddiannus, felly y sgôr nawr 21 pwynt i 20 i Ysgol Dyffryn Aman. Dyffryn Aman, barod mynd syth nôl mewn i'r gêm. Angen dau cais ar Cwm Rymni. O Sam fynd trwy'r rown nesa. Dyffryn Aman yn hedfan mewn i'r tackle. Ond Cwm Rymni dal i fynd. Ceisio dal y bêl am fan hyn. Dal yn ailgylchu'r bêl mae Cwm Rymni a oes cyfle fan hyn nawr. Cic drwyddo ar y llawr, y chwrs gan Cwm Rymni. Pwy sy'n am sgor y cais? Dal i fynd a cais i Cwm Rymni. Gwaith ardderchog gan yr asgellwr fyna. Ond 4 pwynt dal rhwng y ddau dîm. Trosiad ddim yn llwyddiannus. Cic uchel tro yma. Syth i nwylo. Dyffryn Aman. A oes cyfle fan hyn nawr i mynd hanner hyd y cae am cais arall. Cwm Rymni sy'n ceisio cwrs y lan. A yw'r dacl wedi cael ei wneud, ond na. Dyffryn Aman sy'n croesi'r llinell wen. A cais arall i'r bechgyn yn y gwyrdd y melyn. 26 pwynt 17 yn y blaen. Gwyr a Godre'r. Cae 2, match number 2, Bishopson, Strata. Cae 3, match number 3, Gio, Team Broad in Ever. Cae 4, match 4, Cystadleuaeth, Andrew Richard. Felly y sgôr 26 pwynt 17 i Dyffryn Aman. Cwm Rymni angen 2 cais arnynt fan hyn. A yr un cyntaf am ddo fan hyn nawr. Hit mewn i'r ddwy ar 20. 5 mewn i'r fynd a cais i Cwm Rymni. Felly syth nôl mewn i'r gêm fan hyn. Trosiad pwysig iawn o flaen Cwm Rymni. Ac mae'n llwyddiannus, felly 2 pwynt rhwng y ddau dîm fan hyn nawr.
Mewn i'r munudau olaf. Pwy fydd yn mynd trwyddo i rownd yr 8 ola y gwpan. Dyffyn ama sy'n dalwytho, ond tackle dda fyna gan Gwmrymni, gwrthrycio, achosi problemau. Kick-osp i Gwmrymni. A dyma nawr fydd cyfle ola. Nifer mewn i ddwylo'r asgellwr, ond y bas wedi mynd ymlaen. Roedd hi'n edrych bod hi wedi mynd ymlaen. A'r dyfarnwr yn llygrau le. Efo'r galwad. Eilydd yn cael ei wneud nawr i Ddyffryn Aman. Coesau ffres yn dod oddi ar y fainc. Scrum pwerus gan Cwmrymni, ond y bêl yna i Ddyffryn Aman. Tackle ar y llinell hanner gan Cwmrymni. Y bêl wedi mynd mlaen yn y tackle. Felly scrum nawr i Gwmrymni efo dyma y cyfle ola. Cwmrymni o dan bwysau. Gwaith da gan y maswr. Ceisio mynd trwy'r chwaraewr yn lle o gwmpas. Bêl wedi mynd nôl, ond ife y bêl yn syth mewn i nwylo. Dyffryn Aman. Mewn i ddwy ar 20 Cwmrymni. A oes cais arall ar fi'n digwydd i Ddyffryn Aman. Ar yr ochr allan mae'n mynd, a dyna ni. Y cais sydd am ennill y gêm i Ddyffryn Aman. Saith pwynt ar y flaen nawr. Trosiad a methu, ond dyna ni. Am gêm cynta, rownd yr 16 ola. A Dyffryn Aman sy'n mynd â ddi o 31 pwynt i 24. Oes modd fel bechgyn Newbridge yn cael un ysgol yna. Newbridge boys, please make your way to pitch number 1.
Pnawn ofyn y plant ddim yn chwarae ar yr ardal pêl fas ysgol yna. Can we ask that children please do not play on the baseball diamond on the bottom pitches? Felly, y gêm nesaf, tro yma yn cwpan, yn y plat. Rown yn 16 ola y blat. Rhwng Newbridge a Ysgol y Gyfun Gwyr. Gwyr yn y DM Elen a Newbridge yn y glas. Streipau glas a melyn. Felly sgrym nawr i'r Gwyr. Sgrym anhaclus, felly fydd angen ail gwneud y sgrym yna. Oes modd cael Bishopson i cael 2 ysgol yna. Bishopson pitch 2, please. Tro yma. Sgrym yn well. Felly cyfle yn gynnar nawr i y Gwyr. Y cwrso gan yn rwygo'r Cris. A'r Gwyr yn syth efo'r cefnogaeth yna. Ond mae'r benni hi nawr. Does neb yna. Ond cymorth yn dod mewn o'r diwedd gan Gwyr. Chwilio nawr. Mynd allan. Un pas. Ceisio mynd trwy'r chwaraewr. A oes gan yr cyflymder fan hyn. Oes yn wir. A cais gyntaf y gêm i'r Gwyr. 5 i ddim. Ond cic ddim yn llwyddiannus. Hey, bydd e'n fine boy, bydd e'n hilo erbyn bore. Ewyr o flan yn ciciwr felly i Newbridge. I'd like tackle now, guys. Go scary mass. Go scary mass. Mynd lawr yr ochr chwith maen nhw'n ceisio gwneud. Ochr gamu fewn. A gall y chwaraewr yma mynd yr oll ffordd. Mewn i 2 ar 20 y Gwyr. Gwyr yn ceisio mynd ar chwaraewyr dros yr yslys. Ond Newbridge wedi wneud yn dda i cadw bêl yn fyw. Ffigio'r bas, ochr gamu. Mynd yn agosach at y llinell wen. Gwrthrycio gan y Gwyr, ond Newbridge sydd dal ar bêl a dros y llinell gais. A cais fydd i Newbridge. A fydden nôl â nhw gyfartal yn y gêm yma. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr yn aros yn 5-1.
wedi mynd mewn i ddwy yr ugain y Gwyr. Gwyr sydd y bel nawr, pas dda. Ceisio mynd ar y tu allan. Ond tackle dda fyna, syth dros y bel. Y cymorth ddim yna. Ond y ddyfarnwr ddim yn apus efo'r tackle. Tynnu Chris rown y gwddwg, felly kick-off i Gwyr fydd i. Y Gwyr wedi gweld y bwlch. A dyma ni. Ydw e'n mynd i gyrraedd yr oll ffordd. Ond wedi tirio'r bel. A Cais yn syth i y Gwyr. Ac yn rhoi nhw nôl ar y blaen. Just off it. No, Trosiad yn llwyddiannus. A y Gwyr ar y blaen o 20 pwynt i 5. Boys, mynd in. Cic hir y tro yma. Y cwrso gan y Gwyr yn rhoi Newbridge o dan bwysau. A gwaith da fyna i droi bel. A Gwyr sy'n awr unwaith yr agor. Yr ochr gamu a ffigio'r pas. Meddwl bod wedi gweld y gwagle, ond na. A oes Cais fan hyn yn y cornel. Oes yn wir, y Gwyr sy'n dos y llinell. Ar y blaen o 17 pwynt i 5. A trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly dyna sgôr ar y hanner. Gwyr 17, Newbridge 5. Ar y ffordd o'r Rhys Evans yn digon apus a'i dîm fyna. Felly dyma ni nôl nawr ar gyfer ail hanner rownd yr 16 ola y blat rhwng y Gwyr a Newbridge. Gwyr fydd yn ail ddechrau bethau fan hyn nawr. Dadlwyth o da fyna, unwaith yr agor trwy'r gêm. Dwylo'r Gwyr. Wedi bod yn siarp iawn. Ceisio nawr i lledu bel. Mae'r niferodd allan yn o fyna nawr. Ond y bel wedi mynd y syth. Un wylo. Newbridge.
Felly cyfle nawr i'r bechgyn yn y glas a Melin. Ceisio dyn ôl mewn i'r gym. Ond gwaith gwych yr ardal dac fyna na. Dyfanwr ddim yn apus. Helpu, come on Jack, come on Jack. A os gen y chwaraewr yma'r cyflymder. Wedi mynd dros y tackle. Wedi neidio allan y tackle. Reol sydd wedi creu tipyn o controversy yn ddiweddar. Ond y reolau yw y reolau. A kick-off by'r Gwyr fydd e. Felly Gwyr fydd yna i ddechrau pethau fan hyn nawr. Efo kick-osp yn 2-21. Ceisio mynd hyd y cae fan hyn nawr. On y tackle. Yn mynd na'r chwaraewr dros yr yslys. Felly fydd yn lein i Newbridge. Llinell, tracklist fyna, y gwaglen ymlaen ar gyfer Newbridge. A dyma'r amser, maen nhw am ddyn ôl mewn i'r gêm. Bydd angen y cais cyn bo hir arnyn nhw Sam mynd trwy i rownd yr 8 ola. Ochr Gami. Metrau bant o'r llinell gais. Dyfarnwr y chwarae mantes, ond dros y llinell wen ac mae'n gais i Newbridge. A'r trosiad i'w ddilyn. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly 7 pwynt rhwng y ddau dîm nawr. Newbridge nôl yn y gêm. A'r ddechrau gan Newbridge mewn i 2-20, Gwyr. Heibio y tackle gynta, ond yr ail tackle yn cael ei gyflawni. Ochr Gami a'r pas. A mae cyfle fan hyn nawr. Gan y Gwyr y cyflymder i mynd y holl ffordd. Ond y tackle yn ddod mewn. Dim llawer o gymorth, ond y dyn wedi cyrraedd o'r diwedd. Tackle ar y hanner, dros y bêl. Mae Newbridge yn mynd, ond mae bant off i drad nawr. Pas da fyna. Un am ddiffyn ar ôl. Un yr erbyn un i wi, ond yw'r cyflymder ydi wir. Y Gwyr sy'n mewn am cais arall. Ac yn rhoi'r sgôr o 22 pwynt i 10. Pwy sy'n ennill yn un tron de?
Elen, 20 munud wedi pedwar yn y gyfle felly. Next in the boys camp competition at 20 past 4. Cae 1 pitch number 1, Gyfun Caer, Cae 2 pitch number 2, Urdd. Felly'r Cae sef gael ei drosi. Felly y sgôr yn aros o 22 pwynt I 10. Felly Dyffryn Aman bydd yn ail dechrau pethau fan hyn nawr. Ceisio wneud allan o daclyn to. Ond llaw grif, ond wedi colli. Wedi colli'r bêl. Felly sgrym fydd I Dyffryn Aman. I y Gwyr, sori. Bêl yn cael ei roi fewn gan y Gwyr. Ond syth allan o'r ochr, felly fydd ail gwneud y sgrym fan hyn. Tackle dda fyna. Tackle hwyr yn dod mewn wedyn. Ond cyfle nawr I Gwyr I sicrhau ei lle yn y rownd 8 olaf y plat. Cais gwych o dan y pist. Oedd Elen yn ffit? Mae fe 50-50. Mae fe'n gweud. How are you getting on? Boys, lawr yn eitha. Come on, fechgyn. Loi. Porta chi, lawr chi. That's a fox.
ridiculous. Yeah. Oes modd cael dyfarnwr Caer 1 a 2 yn ôl i Caer Ysgol. If you are a referee for pitch 1 or 2, please make your way back to the pitch. Oscar, you happy doing pitch 2 next game? You want to do it, yeah? I don't mind whichever one of you two do it, as long as somebody does it. Yeah, you got 20 minutes, yeah?
Allan, 20 munud wedi 4, next game's 20 past 4. Cael ofyn i'r tîm a bechgyn canlynol wneud i ffordd i'r chaos gwelwch yn dda. The following boys teams can please make their way to the pitches. Yn y gysled cwpan in the cup competition. Cae 1, pitch number 1, Gyfun Caer, Cae 2, pitch number 2, Urdd, Cae 3, pitch 3, Glantab, y Pant, Cae 4, pitch number 4, Bryn Teg, Berwyn. Yn y gysled claf in the plates competition, Cae 6, Gwyr, Cae 7, pitch number 7, Trioki, Jadiga, Cae 8, pitch number 8, Berwyn, Cae 9, pitch number 9, Caer Elen, Ysgol. Oes modd cael cadarnhau a Bro Morgannwg i cael 14 os gwelwch yn dda. Cadarnhau yn Bro Morgannwg 3388 pitch 14 for your game.
Oes modd cael bechgyn hyd o wain yn cael naw ysgol yma. Hyd o wain, boys, please make your way to pitch 9. Oes modd cael hyd o wain yn cael naw ysgol yma. Hyd o wain, boys, please make your way to pitch number 9. Felly croeso I rownd yr 8 ola, cwpan, blwyddyn 7 y bechgyn. Ysgol Caer yn erbyn Dyffryn Aman. Y bêl mynd mlaen o ddwylo Caer, felly sgrym bydd I Dyffryn Aman. Felly cyfle nawr I Ddyffryn Aman. Cymryd ddyn allan. Ceisio mewn rown, ond Cystadleu'n syth. Mae Caer. Cic yn y trwy, ond dros yr yslys mae'n mynd, felly dyfarnwr wedi gael sgrym. It's like a tissue that can wipe the screen. There's dust all over it. Play!
Oh, I've just been commented in there with the mic off, for God's sake. Felly y sgôr nawr, 7 pwynt I ddim I Garleon. Dyffryn Aman efo'r bêl yn ddwyr I Ganinen. Kick-os, mae cyfle nawr, unwaith yn agor. On y bêl yn syth I ddwylo, on y dyfarn yn dod nôl. Am kick-os. Bêl yn mynd mlaen o ddwylo, Dyffryn Aman fe feidd. Sgrym fan hyn nawr, unwaith yn ragor. Kick. Dyma ni cyfle yr ochr gamu. Tacl yn ychef fel mantes yw I o'na. Cais unwaith yr agor I Carleon o dan y pist y tro yma. Y trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly y sgôr yn aros y 20 pwynt I ddim I Garleon. Kick uchel fanna. A bêl mynd mlaen o dwylo. Dyffryn Aman. Felly cyfle nawr ar yr asgell. Unwaith yn ragor I Garleon. Cymorth da fanna. Mynd lawr yr ochr dywyll. A cais arall I Garleon. Y hanner cynta perffaith I Garleon. A'r cic yn I dda, felly dyna hanner amser. Carleon 19, Ysgol Dyffryn Aman dim. Gyfun nesa yn y Cystadleuaeth to become microphones and hats in the girls' cup competition. Am 10 for 2025. Ar y cae gwyn, pitch number 6, Dyffryn Aman a Cystadleuaeth. Ar
Cae 7, pitch number 7, Gwan Tab a Dyffryn Tab. Yn y blaen, yn y blitz ar Cae 12, pitch 12, target Cae Cymrymni, ar Cae 9, pitch number 9, Bromyrddin, Bryn Cylynog. Ac yn y bowlen, in the bowl, Coed Cae yn erbyn finishing high ar Cae 10, Bro Teifi a Bro Eden ar Cae 11. Yn y cyfle bowlen y berchyn in the boys bowl competition ar Cae 1, pitch number 1, Bassaleg on yr efel, Cae 2, pitch number 2, Godre'r Godre'r Berwyn, Cae 3, pitch number 3, Cystadleuaeth Ysgol. Felly, Dyffryn Aman sydd wedi ail dechrau. Yr ail hanner yn gêm gwpan. Rownd yr 8 ola. Carleon sydd ar y blaen o 19 pwynt i ddim. Ac sydd ar y bêl nawr. Ond cic gosb. I Dyffryn Aman. Cymru'n gyflym, ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Ond cic rydd i'r penderfyniad nawr i Carleon. Right, get ready then, lads. Ollie, do you want to come on or not? Yeah, wait a minute. A trosiad yn llwyddiannus. Felly 26 pwynt i ddim. Cic uchel unwaith yr agor. Move up, Blake, last man, Blake. A oes unrhyw fath o ymateb gan Dyffryn Aman fan hyn nawr. Come right, last man down, it's yours now. Blake, step up. Cic lawr y cae, dim byd mlaen, felly cic fydd i. Dros yr ysys mae bêl yn mynd, felly lein i Carleon fydd i. Carleon fydd yn taflu'r bêl i fewn fan hyn nawr. Felly, cyfle arall fan hyn lawr yr asgell. Un ddyn i giro'n eto, a dyna ni. Cais arall i Carleon, sydd yn sicrhau lle nhw yn y rownd gynderfynol y cwpan. Rediad da a'r cyflymder ar yr asgell. Dim gobeith gan unrhyw un i ddal. Ollie, go outside half. Evan, come and have a rest for me. A Carleon yn dîm sy'n sicr bydd angen gwylio allan amdano yn y rownd nesaf. Perfformiad arbennig o dda yn y gêm yma. Push up, Dan, last man. Dyffryn Aman sydd nawr ar y bêl. Tackle hwyr ac uchel. Ond dim mantes yn cael ei ware gan y ddyfarnwr.
Amddiffyn da gan Carleon lan fel llinell. Y fel wedi mynd mlaen o ddwylo Dyffryn Aman, felly sgrym fydd i Carleon. Sgrym nawr yn cael ei bwydo i fewn gan Carleon. Maswr yn chwilio am y pas ffug ac Ochr gan unwaith eto. Dim cymorth, felly kick-off i Dyffryn Aman fydd i. Nawr i Dyffryn Aman, tacl anghyfreithlon. Mantes arall gael ei ware. Ddim yn ôl 10 metr. Felly a oes Cais. Cais fan hyn nawr i Dyffryn Aman. Gwaith gwych ar y bêl. Dal i fynd ma nhw. Chwilo am y llinell wenna. A dyna ni. Cais i Dyffryn Aman. Ond un tamed bach rhy hwyr nawr. Wedi methu. A dyma ni. Trwyddo i'r rownd gyn-derfynol fydd Carleon ar ôl trechu Ysgol Dyffryn Aman 33 pwynt i 5.
Felly y gêm nesaf fydd rhwng Bassaleg a Ysgol Gyfun Ton-yr-Efal. Ton-yr-Efal yn y glas a Bassaleg yn y melyn. Yn sydd mantes nawr. Yn gan bod y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo Bassaleg. Felly fi fydd i'n sgrym i Ton-yr-Efal. Felly Ton-yr-Efal nawr sydd gyda'r bêl yn ei dwylo. On y bêl wedi mynd ymlaen. Felly sgrym fydd i'r bechgyn yn yr efydd. Cic gryf nawr i Ton-yr-Efal. Cymru'n gyflym. Cyfle nawr. 3 erbyn 1. Allan ar yr asgell. Ond taclo dda gan amddiffyn Bassaleg. Un pas fach arall, ond Bassaleg dal ati. Cystadlu am y bêl ac am gwaith gwych yn ardal y daco fyna. On y bêl yn rhydd, ond nôl am cic gosb fydd y dyfarnwr. Felly a oes cyfle fan hyn nawr, allan ar ochr pella, ond dros yr yslys aeth y bêl. Felly Ton-yr-Efal yn taflu'r bêl mewn i'r lein. Ac allan nawr. Ochr Gami tu fewn. Pigo'r bêl yn syth o'r ryc a cais. Cyntaf y gêm yn mynd i Ton-yr-Efal. 5 i ddim i'r tîm y glas. A drosiad yn ni'n llwyddiannus, felly 7 i ddim i Don-yr-Efal. Felly'r cic a ddechrau gan Don-yr-Efal mewn i ddwylo Bassaleg. Bêl wedi gael ei ddwyn. Dadlwytho. Da fan hyn. Dal yn mynd mae'r chwaraewr, ond wedi mynd mlaen o'r bêl. Felly cyfle nawr i Bassaleg. Cic a chwrs i ddwy. Dal i fynd yma nhw, ond sgrym ddiddi i Ton-yr-Efal.
Felly'r pel nawr yn ddwylo. Y bechgyn o gas newydd. Ceisio. Mynd rownd. Maen nhw'n neud, ond Cystadleuaeth yn ardal y dacl, mae'r ddau dîm. Y bel dal yn nwylo. Bassaleg. O, anna bel. Bron yn cael ei ddwyn gan Godre'r. Ond kick-osp. Mae'r dyfarnwr wedi rhoi. Felly, cyfle i Bassaleg. Dyn ôl mewn i'r gêm fan hyn nawr. Dwylo da fan hyn nawr. Gan Bassaleg. Ond kick-osp, gwaith gwych. Fanna gan Godre'r. Dewis i fynd i'r corner maen nhw'n gwneud yn lle tapio, felly lein i'r bechgyn yn glas. Os ydych yn berchen o'r enw Gwyr, gyda'r CV14LGE, oes modd i chi symud eich car ysgol yma. If you have a deal with the registration plate, Pwerus iawn fyna oedd y cario yna. please can you go move your car? Dal i fynd, mae'r rhif 17. Wedi dal lwytho, ond y bel wedi cael ei dal lwytho i'r chwaraewr anghywir. Chwaraewr Bassaleg oedd ar ddiwedd fyna. O na, ys cais yn un nawr, oes yn wir. Cais i'r rhif 10, Godre'r. A'r trosiad i ddilyn. Y cic yn lwyddiannus. A dyna hanner amser. Felly sgôr ar y hanner, Godre'r 14, Bassaleg dim. Time now, ysgol yma. Bro Myrddin a Brody girls, please make your way to pitch number 9. Felly, Bassaleg sy'n ar ddechrau chwarae fan hyn yn y gêm fowlen. Godre'r yn syth edrych am y drydydd gais. Y pwysau yn cael ei roi arno, ond y taclo heb gael i gwblau. Felly cic draws y cae. A Bassaleg yn casglu'r bêl, ond gwaith gwych am ddiffynno fyna gan
Ton yr Efail yn rhoi Bassaleg o dan bwysau. A oes cyfle fan hyn nawr. Tackle dda fyna. Wedi rhoi tamed bach o Anna, fi'r chwarae o Bassaleg, ond ydy'n tackle dda iawn. Ond y ddyfarnwr yn dyn nôl am kick-off. Kick-off, i Bassaleg. Ond y bel wedi mynd ymlaen o ddwylo. Felly sgrym i Godre'r Efail yw i. Tackle gryf mewn fyna, a gwaith gwych yn adael y tackle, ond na, dyfan o ddim yn apus. Dy mewn yr Ochr. Si Godre'r Efail yn penderfynu beth i wneud fan hyn. Ond anlwcus yna i Bassaleg. Penderfyniad cywir, ond ddim yn stopio'r bel mynd os yr yslys. Llinell yn dod. Ond y bas yn cael ei daflu i'r awyr agored. Unwaith eto, ddim yn edrych ble mae'r pas yn mynd. Ond y bel wedi mynd mlaen o dwylo Godre'r Efail. Felly sgôr yn aros yn 14 pwynt i ddim ar y foment. Sgrym pwerus fan hyn nawr, yn rhoi Bassaleg o dan bwysau. Cyfle fan hyn nawr. Cefnogaeth dwylo da. Cymorth gyda Bassaleg. A oes cais am ddo fan hyn nawr. Oes y wir. Bassaleg nôl yn y gêm. Cais da iawn fyna. A trosiad yn ni'n llwyddiannus, felly 14 pwynt i 7 yw i. Felly Bassaleg fydd yn awr ddechrau chwarae fan hyn nawr. Ond hanner cyfle fyna i Bassaleg. Anlwcus wrth bwrw'r bel ymlaen. Felly Godre'r Efail sydd ar bel yn ei ddwylo.
Ond paso i'r gwagle, neb yna. O na, hwn fydd y cais. Heibio am ddiffynwr. Tir a Godre'r yn ei blaen. Ond y cais wedi mewn am dacl, ond cymorth arbennig sydd rhoi un troed Tonorefel yn y rown nesaf. A'r cic yn llwyddiannus. Gêm heb gorffen eto. Saib yn y chwarae am oherwydd anaf, ond Tonorefel fydd yna i ddechrau. Cic i'r pellter, yn nwylo Bassaleg nawr. Be gall Bassaleg wneud fan hyn nawr? Curo un dyn, dalwytho'r llall. Ond tacl da fyna. Dros y bêl, ddim yn apus, taflu bêl bant. Dy be gall Bassaleg wneud fan hyn nawr, dim llawer o'r amser ar ôl. Pêl yn un law yn edrych am y dadlwyth na. Yr ochr gamu, heibio 2-1. Lwytho, allan o'r cefn, tacl mawr hwnna. Ar Tonorefel. Syth dros y bêl. Dwy'n y bêl, yn y dacl. Felly pêl Bassaleg yw i. Ond cic-osb fyna a Cader Melin. Taith I Tonorefel. Okay, come on, boys. Let's go. Come on, boys. How bad? You okay, Connor? Yes, we're up. Connor, what's happened? He's angry about getting down. He's only played like 2 games. Where's Joe? Oh, he went toilet. They're massive. Yeah? With the gilbert one, basically. Give it. This one? Yeah, nice. What's it called? Newport. Okay. Sit right in the shade, boys. I'll do what she... Sure, he's from Newport. Yeah. But Daniel's in my by fantastic. Yeah. We'll have to have a photo for Luke after, Mike. Depends on the result, mate. Yeah. We'll have one either way, mates. Good luck. Come on, boys. Are you talking about the soccer club? They're all like sand. No, they're not. Like those ones are. They're not me and Ollie. Yeah, they're like me and Joel. Joel. We're gonna have to check it out. They're gonna use almost like a bomb squad. The boys, they were starting. Look, Kevin in there, mate. Yeah. Boys. Good luck, my man.
don't like having a he's strong. He can use it because, do you know why he's so strong in this? Do you know why he's so strong in this? Because he's carrying your hand around a bit. What? No, you know when you play, don't think about it all the time. That's the worst thing you do. Joe's going to give it away to him. Sam over. Ollie, back more. Ollie, deeper. Don't let it go. Come over. Ollie, come over. So it's not kicked over your head. Mason, deeper. Mason, deeper. I wouldn't get any holding the ball. Smudge, what's your short one? My mum said you wouldn't get it. You said I wouldn't get any. Oh, what? My mum's watching. Oh, makes sense. My mum, you said I wouldn't get any. Go, Sam. Go, Sam. On the floor, hold it. Stay out, spread. May spread. Stay out, Jake. Josh, stay out. Josh, stay out. Drop your height, drop your height. Come right! Ollie, pull Mason. Ollie, pull Mason. So, yeah, right. Stay out, Joel. Stay out, Joel. Stay out, Joel. Stay out, Joel. Sam, get wide! Sam, get it, go in. Come on, Sam, you can keep it. Sam, you've got to work. Ah, come on, Sam. Unlucky, lads, unlucky. Boys, we were just in between on the kick-off. Smudge, go and rip that ball. Sam, you've got to go, yeah? Don't be waiting. All right, Smudge up short with Sam. Jake up, George up. Josh ready. Keep going, lads. Will you cry? No. I don't care. Okay, George. No, I'm crying. George, short. Smudge ready. Smudge ready for over. Smudge over. Ready for that short kick-off. Who lost? Smudge, go back. If we lost by a Go lot back a couple of yards so you can come onto the ball, yeah? Yeah, if we lost What's by that short kick-off again? Stay there, George. What's the short kick-off? That's okay, boys. Sam, go for it now, yeah? I know your legs are tired. Keep going, bud. Same again, let's get under it, lads. Stay ready, stay ready. Go and help him. Go and help the catcher. Time all, time all. Oh, no. Boys, play on. Is that lucky on? Don't worry. Sam, tackle release. Run out! Run out! Stay in, base pop, stay in. Good, come on, Sam, get in. Pop it, Sam. Off feet, sir. Let it come, let it come. Ollie, let it come. George, keep it, keep it. Boys, you got to pop. That's it, come back this way, go Josh. Go, Josh, go. There's no one to pass it. Good, Sam! Holding on. Yes! Yes, Liam! Let's go! Let's go! Let's go! It's not ball! Let's go! It's our ball! Josh, you okay? Was he not holding on? Josh, you gotta go, come on. Josh, come on! You okay? We need you. Josh, come off then. Joel, let's go. Go, quick! Let's go. Go on, Leo. Come on, Joe! Yes, boys! Right, Sam, get round. Oh, it's a truck. Boys, they're physical at the breakdown. We have to get in the ruck quicker. Come on. Mace, ready? Good boy. Sam, let's push this. Ollie, pressure on the 9. Mace, keep your head up! Pressure on the 9, buddy. George, man for man. Joel, wider. What? Ollie, follow round. Big push, Sam. Go, Sam. Push. Push. Push, hold it! Paul, drop on me, Sam. Stay out, Joel. Back 10. Sam, back 10. Keep going, bud. Back 10. Back 10. George, back. Ollie, keep going. Wider your side. Okay, come on then. Composure now, lads. Josh, okay? Can you keep going? Go. I did it 3 times. Face George, it's our ball, bud. Keep up. Watch the blind. Well done! Joe to help the lively go. I did so much. Daniel, don't do that. Stay, gents. It's gone, Joe. Ollie, bud.
Sam, Ollie! Nice. Get in the row! Mace, this way, Mace! This way! On the last Mace, man! base! Pass it! This way, Sam! Mace, this way, Sam! Give it to Sam! Give it to Sam! Give it to Sam! Give it to Sam! Go on, Leo! Sam there! Good! Sam! Up, Sam! Up! It's like Budgie, remember? Come on, Johnson! Stay with him, Sam! Your man, gents! Oh! That's a yellow card! Where? Yellow card! Get one! Please! Come back! It's on! Come back! Hop it up! No, he wasn't. He was the defender, went to the tackle and slapped it down. No, Ollie. No. Oh, yeah. He went to pass it, and he was going to pass it to the winger, and he slapped it. He's a good knock on. No, Ollie. No. Ollie, we need you. Yeah, go on. I want to try that. Ask him whose ball it is, mate. What is it? Scrap. Cool, Joel. I was doing that. Right, it has to be 7 minutes. No, I was going to come on, Ollie. Oh, Ollie, please. Yes, Ollie. Yes, Ollie. I would not go off for an injury in the semis. Huh? No, I'd only go off if I broke my leg. Tight, yeah, winded maybe. Come on, boys. Man for man, boys, man for man. Mace, George, have a You're look. terrified, right? Ollie, watch the blind. Yes, what a scrum. Sam, good Yeah! Oh, no. No. Look on, Red. Look on! Red! Stay out, Josh. George. Ball, Ollie, ball. Stay out, Jake, stay out. Sam, stay out. Stay out, Sam. I can't believe what you are. No. Sam's legs are gone, Sam, boys, tight margins now, tired legs. The ref's a bit dodgy. Yeah, the ref's not. Just knocked it off, but it was a play on. That was a knock on then. And there was another knock on there. John knows me. I have to stand up. The main character man. One last play off it. We're going to score the whole Sam, time. keep going, bud. Mace, behind. Ollie, go in the middle. Come on now. Let's go. KFC. Smudge, watch the short one again. Come back. If we win, I'll buy you KFC. Keep going for me, bud. Keep going, Radder. Keep going, lads. If we win, I'm going to spend all my dad's money on McDonald's. Time, Miz. That's a crazy. Miz, get Sammy. Shifty, Miz. High tackle. Oh my gosh, how much is he missing? High tackle, ref. Good counter! Yes, Meg! I don't like it. Move it away! No, he can't go in, he's a rack, ref! Oh my gosh. Stay out, Josh! Stay out! Go back, boys. Okay, ready you come. What is this? Boys, stay calm now. There's nothing we can do. Boys, you can't do anything about the rest. How much money do you think? Yeah, I was just going to say. How much? Yeah, how much? Bro would probably accept, like,
a carrot, depending on the colour of his hair. Oh, you are a carrot. So that cried to make the rest. Come here now, right? Yeah, that's how we won. Boys, if we lose, Stay ready, boys. You're gonna roll it, okay? Joel, stay ready for me. Stay ready. oh, by the way, there's 2 trashes with this lad. Boys, we're only losing because of the doggy rat. Mace, hang it up in the sun if you can. Ollie, give me everything. Sam, give me everything you got. Harry up, George up, Josh up. Come on then, boys, up as a line. Go on, Kate. Come on, boys! Everything you got now! Stay out. Mace, you've got to come up. Stay out, Josh. Stay out, Josh. Go on, Al. Go on, Al. Shut it down, Al. Shut it down. Sam, yours. Work, Sam. Work, Sam. Work, Sam. No, he's not. Stay with him, Sam. Well done. Post, post. Okay, Joe, let's go. Joe, on for Sam, okay? Sam, his legs are gone. Well done, Blake. Stay alive, Sam, good boy. Have a breather, bud. Keep going, Radha. Keep going, lads. Boys, keep going. You've been brilliant all day. Ollie, Mace, heads up. We keep going. George, you and Harry short over there. Josh in behind. Josh in behind. All in the middle. Mace, keep him behind. We can't get over your head. Mace, come on. Mace, come on. Ollie, stay there. Mace, you keep going to the end. Come on, boys. Cystadleuaeth nesaf 20 munud wedi book? The next Is that game is Liverpool? 20 past 5. Mae gen i YMYG derfynol bwlwan y bechgyn yn gyda boys, bowl, semi-final. Ar y cae 1, fish number 1, Time off, ref, yeah? Crickhowell a Godre'r Berwyn. Ac ar y cae 2, fish number 2, Llanghenid a Berwyn. Behind the kicker, lads. 4-1. Let's go. Get the ball, boys. Tap, leave it. Let's go. Tap and go. Get the ball. Harry, get the ball. Get the ball. It's our pen. Let's go. Kaden, let's go. Kaden, let's go. Play, Mace, play. Shift it, Mace, shift it. Go, Joe. Come on, Joe. Oh, no, boys. Joel, you've got to get in that scrum, mate. Get in that scrum. Joel, get in that scrum. I'll follow him round, bud. Follow the line. Mace, George, come up. Josh, come up. Crouch. Bind. Set. Up, big push. Ollie, follow him round. Stay with him, Ol. Stay out, George. Josh, stay out. Play, Ollie, help him! Joel, work, Joel! Go on, Joe! Lovely, Danny in the back! Boom! Oh, wow. That's a very
keep going to the end. Ready, ready, all ready? Get one, George. Wider, George. Hands will do. Wider, George. Hands will do. Get out, Josh. Well done, lads. Good Okay, hands. boys. Boys who haven't been on. Jake, who hasn't been on? You. John, ready? Come on, let's go, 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 go. Quick, mate, come on, mate. Let's go. Get Jonesy off. And not left, then get Blake off. Get Blake off. Given the ball when Do you want to go back on for Seb? Yeah, go back on for Seb. Seb off, you can! Seb! Mate, such a great game in this week, Jake. You've gone. So disappointing. Well played, bud. Well done, lads. Well done. in the final, boys. Josh off, let's go. Yep, let's go. Well done, lads. Blake, super. Come on, Seb. Watch the short one, Kate. Brewer, get up. Harry, get up. Get over, boys. Done! Done! Brewer's got to come. Oh my God, boys. Boy, get away! Let's go, Ollie. Let's go, Connor. Not 10, sir. Not 10. Not 10, ref. Oh, boys. Oh, he's bad. Really bad. What's the score, Urdd? Are they? Bryntig strong. Ball down, ball down. They didn't call offside. Oh, boys. Oh my God, Harry, move it away, mate. 17 in a row. Get ahead! High tackle! Ref! How's he not ball there? Right, gents. Go, Ollie, go, bud. Get with him, boys. Go, Ollie, go! Ollie, away from contact! Get over, Roo! Oh my God. Boys, you got to keep playing. Change Charlie, boys. Think he's done. George, go back on for me, okay? Let's go. Oh, come off, bud. Good boy, Oz. Good boy, Ollie. Well done, mate. Gents, gents. Gents, Seb. Come on, mate, come on. Well done, Al. Jack, go back, Shine. Amazing, mate. Say, gents, come on, mate. Come on. Jack, in nine. Leo, get home, Jack. Brilliant all day, mate. Keep coming up, lads. Ruer, come up. Up, up, up. Connie, give me this tackle! Well done, Mike. Well done, boys.
difference with the semi-finals, obviously you've got AR, so can you make sure that they stay back, yeah? Of course we can. Right, boys, no problem. There's a little sign over there. We're going around for 20 years, and then when we come back, then we'll grab our step. Right, boys? Yeah, let's go over and get all our bags and bits, and then we'll come round. Well done, then. Superb. Be that a scene of him? Is hem down on the semi man? Take on take, good lad, okay? So nine corner team, okay boy? Good lad, I help you. Hey, I feel like I'm helping you. Good lad. Brilliant. Oh Christ. Right boys, aros yn focus ar y game, okay? Os ti'n gweld rhywun, ti'n mynd berig, ydych chi beth yn ydych chi'n dystol o'r okay boys, iawn? Okay. Come on, Matt. Rugby positive on, okay, boys? Down. Guys, these are the balls, aren't they? Yeah. Felly, fi nesa, rown gynderfynol rhwng Ysgol Godre'r Berwyn ac Ysgol Ton yr Efail. Cyfle'n syth fan hyn nawr i'r tîm o'r Gogledd. Mabon Jones sydd ar y bil. Heibio'r dyn cynta. Heibio'r ail. Ydw yn mewn am cais cyntaf y gêm. Ydy wir. Mabon Jones. Am cais. Ar ddechreuad perffaith i Godre'r Berwyn. Crickhowell efo'r trosiad. Trosiad yn llwyddiannus. Crickhowell ar cic. Felly sgôr Godre'r Berwyn 7, Ton yr Efail dim. Felly, Crickhowell a ddechrau y cwrs gan Math Jones. Tackle da fyna gan Mabon Jones. Cyfle fan hyn nawr. Darllen y gêm yn wych. Godre'r Berwyn mewn am ail cais i nhw. Camgymeriad gan Ton yr Efail. Ond dealltwriaeth da o'r gêm fyna gan Godre'r Berwyn yn darllen y pas ac yn dwyn y bêl a sgorio dan y pist, a mae Godre'r Berwyn 14 pwynt i ddim i fyny yn y gêm gynderfynol yma. Felly cic yn yr awyr. Daliad gwych fyna gan Ton yr Efail. Angen ymateb cyflym ar Ton yr Efail fan hyn nawr. Tackle gan Oscar Parry. Cicio'r bêl lan y cae. Mae Ton yr Efail yn gwneud. Y bêl mewn mlaen o ddwylo, ond dim mantes, felly cic-os bydd i. Cic-os bydd Ton yr Efail. Idris gan y cae, oce? Idris, pan e bob amser rhwng Oscar a Nafon, oce boi? Da, good lad. Idris, ti sy'n gweld y pys drwy'r amser. Oce, good lad. Oce. There's a penalty.
Penalty ni boys, okay? Ydyn ni siwr ffeil yn ôl, mor sydyn ydyn ni'n gellu. I fod yn ôl yma, aros yn amser. Meaning they now come on a basket with the boys final. As my review of match number 1, carry on Cyfle fan hyn nawr I Godre'r dyn nhw mewn y gêm. Ond cic cais gosb fydd e. Wedi cymryd y dyn. Oddi bant y bel. A fydd hi'n cadw melyn. No, we're going to thin it. Y penderfynu'r cywir. Y gall yn fod i'n gostus iawn i'r Godre'r Berwyn. Felly 14 pwynt I 7 yw i'r gogleddwyr. Felly Godre'r efal am a ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Un dyn o fantes dyn nhw. Angen Godre'r Berwyn gwneud yn siŵr nawr bod dim unrhyw camgymeriad. Angen cadw disgyblaeth. A cyfle nawr. A oes cais arall. Allan mae'r bel yn mynd I rif 6. Math Jones yn mynd am y gornel. A Math Jones yn croesi'r llinell wen. Ac yn cais arall I Godre'r Berwyn. Cais gwych gan y tîm sydd o dan I 6 dyn. A'r cic yn un lwyddiannus, felly 21 pwynt I 7 I Godre'r Berwyn. Crickhowell efo trosiad arall. Cofio, os ti'n neud eto yn y goch, okay boy. Iawn, so just tria. That's what we're doing lan y Caer. Good lad. Don't need some things to get it on. A dyma nawr siawns I Godre'r. Un dyn o fantes gyda nhw. On y bel wedi mynd mlaen o ddwylo Godre'r Berwyn fyna felly. Yn mantes nawr yw'r bas wedi mynd mlaen ydi wir. Oedd Math Jones yn meddwl bod e mewn am cais arall fyna. Ond y chwiban y dyfarnwr am ddod nôl am gicos. Sgrym fydd I. Nid cicos. A fydd y pêl yn cael ei roi fewn gan Godre'r Berwyn. Come on, George, we're going to fwy o bwysyn yn ni, so paid o agos un yn hir. Okay. Ac yn y syth, Georgie boy. Ac yn y syth. Godre'r Berwyn sydd ar bêl. Crickhowell a bêl yn ei ddwylo. Crickhowell yn y gweld y gwagle. Allan i'r asgellwr. A oes cais arall fan hyn cyn yr anner I Godre'r Berwyn. Yn y corner mae'n mynd. Briliant. A cais o dan y pist I Godre'r Berwyn. Cais gan Alfie Davies. Gam gais I feddwl bod nhw un bachgen I lawr.
O, Mark, ti'n o weit? Dal yn bigo. Ie, cyr pen, ti'n oce, weit? Euros. Da ni'n grŵp gyn efo semi-final sefyll? Dwi'n siŵr pwynt yn y gasiol. O, Heinz o weit? Heinz, ac sy'n tyroli fan hyn. Harry? Hand yn half yn ochr. O, oes y pedwar yn y semi? Ie, y pedwar... Da ni'n mynd o'r grŵp nath. Na, dwi'n straight knockout diol. Crickhowell sy'n ail ddechrau. Edrych falle bod bechgyn Godre'r Berwyn yn cam sefyll, ond na. Cic a chwrs nawr fydd e. Tonnerefael yn casgu bêl yn hanner Godre'r Berwyn. Y bêl wedi mynd mewn i dwylo. Godre'r Berwyn ceiso mewn rownd yr amddiffynwr, ond na. Wedi mynd mewn i hanner Tonnerefael nawr. Y dacl wedi cael ei gwblau, felly pêl nawr. Owen, y bêl yn ei ddwylo. I Matt Jones. Matt Jones sy'n chwilio am Tommy Roberts. Tommy Roberts yn chwilio am y gornel, ond na. Wedi cael... Y bêl wedi mynd dros yr yslys yn ôl. Ddyfanno'r llinell. Felly... O na! Cic gosb yw e. Y dyfarnwr wedi penderfynu rhoi cais cosb a nid cic gosb. Credu yn meddwl bydde Tommy Roberts yn sgorio'r cais yna. Os bydde fe heb stopor. Fyna, felly Cademelin a cais gosb i Godre'r Berwyn. Tonnerefael lawr i wech. Ac byddwch yn meddwl nawr bod Godre'r Berwyn da un troed yn y ffeinal. Y fowlen. Perfformiad arbennig yn y gêm yma. Unwaith eto. Godre'r Berwyn yn chwilo i ennill y bêl yn awyr fyna. Gwaith gwych yr ardal y dacl fyna gan yr U4 Osian Rowlands. Crickhowell sydd ar bêl nawr, darlwytho. Cic, let draws, a oes coes. Cais arall yn ofyn hyn. Matt Jones yn cael casgu bêl, ond symudiad yn twyllo'r amddiffynwr. A'r cais sydd mwy na lai yn sicrhau safle Godre'r Berwyn yn ffeinal y bowlen yn dod i Matt Jones. Oedd, ond gormod y boints ar gael. Ti'n weld, so... Felly sgôr yn aros yn 40.7 ar ôl i Crickhowell methu'r trosiad. Ond mi'n siŵr fydd hwnna ddim yn effeithio y rhif 10 llawer. Felly Crickhowell yn mynd bant o'r cae ar ôl perfformiad anhygoel. A Matt Jones fydd yn ail ddechrau'r chwarae. Sefyll mewn y safle 10 yn lle Griff. Felly, be gall Tonnerefael gwneud fan hyn nawr, lawr i chwech. Ond wedi torri trwy'r dacl. A fe fydd yn cais i Tonnerefael o dan y pist.
Ysgol yn cymryd amser i gymryd y gic. Dim yr amser i wastio nawr. I feddwl bod nhw 26 pwynt i ôl. Y bel yn syth nôl i ddwylo Godre'r. Kick bant gan Math Jones. Pwy, ble bydd y bel yn mynd? Ond i ddwylo Godre'r, cwrso da fyna gan Tommy Roberts. Alfie Davies nawr ar bel. Tommy Roberts sy'n tydd allan i ge. Mewn o'r ochr, felly kick-osb i Godre'r Berwyn. Unwaith eto, mynd am y cic, a cic gwych o ddi. A cais arall i Math Jones, ac am perfformiad gan Math Jones, a pob un o'r chwaraewyr i Godre'r Berwyn. Mynd am y cic, a cic gwych o ddi. A cais. Felly Math Jones sydd am ddechrau. Dewis am y pellter. Mewn i ddwylo Roberts. A dyna ni. Godre'r Berwyn fydd yn ffeinal y bowlen. Perfformiad anhygoel gan y tîm yn di am Elen. Felly y sgôr dyfynol, Godre'r Berwyn 47, Godre'r 40. No, we're bowled. Oh, you're not in play? No. Huh? No, What group did you guys in? we just had a tough group though. Yeah. We had Haverfordwest, Crickhowell and Cystadleuaeth. He was the final. Yeah, the bowl. Easy, we won it. Are you in the cup final? Yeah. Yeah, good luck, lads. It's the cup final. Good luck. Alright, cheers. Go then, lads. Come on, enjoy. Come on, up. Come on, Ollie. Enjoy this. Come on, roll. Felly, gêm ar Modechni. Theo Williams yn ar y bêl. Mewn i ddwylo Harvey Davies. Bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. Felly sgrym. Bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. Felly sgrym i Carleon fydd e. Ollie! Ollie! Rowan works for this! Carleon sydd am roi'r bêl i fewn i'r sgrym nawr.
Scrum pwerus gan Bryntig. Up to you, up to you. Be gall Carleon creu fan hyn, ond tackle dda mewn fyna. Gan yr rhif 20 Mordechni. Nawr, cyfle i Bryntig. Lawr yr asgell maen nhw'n mynd. Mordechni ar bêl. Ceisio mewn amgylch y chwaraewyr. Harvey Davies sydd ar y bêl nawr. Chwilio am y dadlwyth. Cymryd 3 chwaraewr i gymryd i lawr. Nawr, Brandon Humphrey sydd ar y bêl. I Mordechni unwaith eto. Allan i'r asgell. Gwaith gwych fyna i glero'r chwaraewr allan. Davies sydd ar y bêl. Troi. Chwilio am chwaraewr ond ddim yn pasio'r bêl. Ond y dyfarnwr ddim yn apus. Dyfarnwr wedi cael dweud bod y pas na kick-off bydd i. Y tackle anghyfreithlon a'r dyfarnwr wedi dweud amser bant am nawr. Evan! Evan! A oes cais gyda fe gêm. Oes yn wir. Brandon Humphrey efo'i llaw yn yr awyr. A'r cais gynta yn dod i'r bechgyn o ben y bont. Felly, y trosiad i'w ddilyn. Louis! Off, please! Thank you! Well done, Bram. Bram. Brandon, unbelievable, well done. Felly, Bryntig fydd yna o ddechrau'r chwarae. Right, come on, let's line up then! Dan, get on. Get on. Oh dear. Leo in the middle. Dan, far right. Harvey Davies a'i bêl yn ddwylo. What are you doing, Smith? A lan yn yr awyr, cic fach uchel, y ddau yn gystadlu am y bêl. Ond Carleon yn casglu'r bêl. Cyfle nawr ar yr ochr dywyll. Oes y cyflymder gan chwaraewr Carleon. Oes yn wir. Yr ymateb perffaith i'r cais gynta. Ac Carleon sy'n dod nôl a roi'n gêm y gyfartal. Y trosiad yn lwyddiannus. Felly Carleon ar y blaen o 7 pwynt i 5. See? Come on, Ada. Come on, Evan. Come on, Rowan. Come on. See? Come out here. Speak. Lly bêl yn wylo Carleon i ail ddechrau chwarae. Pellter mewn i 2 ar 20. Bryntig. Cyfle nawr i fynd hyd y cae. Heibio un. Theo Williams yn cael ei lloriau, ond mantes i wy. Nawr, sgoriwr y cais gyda, Brandon Humphrey. Humphrey sy'n agosau y llinell. A yw e wedi tiro'r bêl. Ydy yn ôl Llymarwr. Cais i Bryntig. See? Brilliant. Absolutely brilliant. Brilliant. Well done, Brian. Cais arall i Brandon Humphrey. Ac am gic gan Harvey Davies.
Yn rhoi'r sgôr i 20 pwynt i 7 i Fryn Teg. You go again now. You go again now. Come on, keep helping each other. Work with your friends. Come on. Felly, Harvey Davies fydd yna i ddechrau efo'r cic ar y llinell hanner. Ac y pellter mae'n penderfynu am trwyn. Ddim yn sydd allan felly. Lein fydd i Garleon. No, just play normal line out, Ab. Run the same as normal, Chance. Felly, Lein taclus fyna gan Carleon. Sgoriwr. Dalwyth o bel nawr. A oes cyfle. Pasio slick a oes gan yr rhif 20 y clyfrymder. Nac oes tackle dda fyna. Mantes yn cael ei ware gan y dyfarnwr. Mynd ar yr ochr dywyll maen nhw'n gwneud, ond nôl am kick-gosb. Sgoriwr y cais cynta. Tackle fyna. Ond methu cael ei lawr. Felly as gan Carleon y goesef un. Yr oll ffordd. Wedi mynd am y cic. Ond oedd y tackle yn gyfreithlon. A fe fydd hi yn pêl Bryn Teg. A dyna hanner amser. Ysgol Bryn Teg 20. Carleon 7. Girls, you go back, please. Felly, Harvey Davies fydd yn ail ddechrau chwarae. I ail ddechrau ffeinal y cwpan blwyddyn 7. Mewn i 20. Croes y ceiliog. Carleon sydd ar bel nawr, wedi cael ei rwygo tackle. Bel yn wylo Davies.
Mewn i Humphrey. Sgorio'r y dau cais. Cyfle nawr on y bêl. Yn nwylo. Carleon. Dyfanwr ddim yn apus. Felly sgrym. Pêl Bryntig yw i. Oes cais all nawr i Bryntig. Yn syth o sgrym oedd Rwan Davies. Ond y bêl wedi cael ei troi droso. Gan Carleon. Y cryfder yn gwreiwyr ban. Y ddau yn am ddiffyn da, unwaith yr agor gan Bryntig. Nôl ar yr ochr dywyll maen nhw'n gwneud. Rhedeg mewn i traffig. Llinell am ddiffynol Bryntig, lan mewn ei un llinell. Ond mae cyfle fan hyn nawr os mae'n sythiau edrych allan. A oes cais am ddo fan hyn. Mantes yn cael ei ware gan y dyfanwr dros y bêl. Ond nôl. Felly Carleon sydd ar y bêl. Tackle yn cael ei methu. Ond Joe Humphreys. Gath y tackle fewn fan'na. Llinell am ddiffynol lan yn gyflym. Pas yn rif fan'na, wedi mynd nôl. Ac oes cyfle fan hyn nawr, tackle dda fan'na gan Theo Williams. Dwy'n y bêl, gwaith gwych yn adael y tackle fan'na. Mae Detchnis ar y bêl eto. A oes rhywbeth ymlaen fan hyn nawr. Humphrey. A kick-off, i Carleon. Bryntig ddim ar y ddau y bêl ar ôl cael ei daclo. Tackle dda fyna gan Harvey Davies unwaith yn ragor. Carleon o dan bwysau. Gêm hynod agos yn hyn. Carleon yn dechrau cerdded on y pas wedi mynd ymlaen. Cyrff wedi blino. Penderfyniadau. Cwestiynol. Ddim llawer o amser o fan hyn nawr. Bryntig yn ceisio gael y bechgyn i fyny, cadw fynd yw'r neges. Ond gwythio, rhi cyflym fan'na gan Bryntig. Bydd disgyblaeth yn bwysig fan hyn nawr i'r ddau dîm, yn enwedig Bryntig. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Felly sgrym i Bryntig. Dim llawer o'r amser ar ôl nawr. Bydd angen cael y popeth ar y ca. Unwaith eto, y ddau dîm yn gweithio'n gynnar. Cic rydd i Bryntig. Holman ar y bêl. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Theo Williams methu cael gafel ar y bêl. Felly sgrym
I Garleon fydd e. A dyma cyfle ola. Rif de Carleon. Mewn i ail ar 20. Oes cyfle ar yr asgell am Dackle. Dackle galed iawn gan Evan Modechny. Chwaraewr Carleon wedi tilmo Dackle ac ar lawr. Bryn Teg yn rhoi popeth mewn i bob tackle. Ond oes cyfle fan hyn am Dackle dros y bel mae Bryn Teg yn neud. Dyfan yn gweud chwaraewch ymlaen. Pêl mewn i ddwylo Bryn Teg. A oes un cyfall fan hyn. Ar yr asgell maen nhw'n mynd. Dal wyth o'r bêl, ond mewn i ddwylo Carleon. Ond mae anaf, felly fydd Saib yn y chwarae. Felly fydd Saib i'r ddau dîm fan hyn nawr. Un cyfle ola i regrwpo. Ar y fforddwyr yn cael un neges allan i'r chwaraewyr. Y gêm bron arwen. Pwy fydd yn cipio'r cwpan? Ai Bryn Teg neu Carleon? Scrum. Pêl Carleon fydd e. A dyma'r cyfle ola. Y ddau dîm yn gweithio eitha cynnar, ond y dyfan o'r chwarae bethau. Felly, pêl allan i Garleon. Yn hanner unen. Mewn i hanner Bryn Teg. Ar yr yslis, a gallu gweithio'r bêl allan dros yr yslis. Y bêl dal yn fyw, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. A dyna ni, pencapwyr cwpan 7 bob ochr blwyddyn 7. Bryn Teg yn ennill o 20 pwynt i 7. Llong gyfrchadau nhw.
Younger eyes. Just take this step back, just in case I knock you over when I'm letting down. Thank you. Go, come in. Come on, America, lad!
Right, high grade now.
Loist out to un o'r map. If they score now, No, it's not. It's 5. 20 seconds to go. Yeah. I'll send you the photo. 20 seconds. Yeah, but it's a tight game, so to be fair, she's to win. You can't get your way on. Oh, that's breakfast. I have breakfast.
Felly dyma ni rownd derfynol cwpan y merched. Gêm ola y rwyl. Ysgol uwchradd Hwlffordd yn erbyn Ysgol Dyffryn Taf. Hwlffordd sydd yn dechrau pethau bant. A'r pêl wedi mynd nôl o ddwylo Dyffryn Taf. Y ddau dîm yn gystadlu yn brwd am y bêl. A Dyffryn Taf sydd â'r bêl yn ei ddwylo. A oes cais cyntaf yn dod fan hyn. Ydy wir. Dyffryn Taf sy'n croesi'r llinell wen am cais gyntaf y ffeinal cwpan y merched. Am ddechreuad perffaith i Dyffryn Taf. Y trosiad am ddod o tu ôl y pist. Ond bant o'r postyn. A'r sgôr ar aros 5 sgôr i ddim. A Dyffryn Taf sydd am ail ddechrau'r chwarae ar ôl sgorio'r cais cynnar. Cic lawr y canol mewn i ddwy'r 20 yr Hwlffordd. Ceisio mynd yn syth o fan hyn o ddwy'r 21. Ymestyn i choesau, heibio'r dacl gyntaf. Ond yn cael ei roi nôl. Lly ceisio mynd trwy ddwylo nawr. Mae Hwlffordd. Tacl dda fyna. A'i ddwyn yn y dacl. Felly Dyffryn Taf sydd ar cyfle fan hyn nawr. Heibio un. A oes cais arall am ddod. Mae'r amddiffynwyr yn ôl. A dros yr Eslys. Mae'r pêl yn mynd. Felly dihangfa i'r Hwlffordd. A'r Hwlffordd fydd yn taflu mewn i'r lein fan hyn nawr. Felly'r Hwlffordd yn taflu'r bêl i fewn. Llinell daclus fyna. Gan y merched yn y porffor a di y cryfder fyna. Ond y dyfarnwr yn rhoi carden melyn i Dyffryn Taf. Ddim yn hollol siŵr beth oedd yna amdano. Ond Dyffryn Taf lawr i 6. Carden melyn am tynnu gwallt fyna. A Hwlffordd yn syth yn cymryd mantes. Cymryd mantes o'r chwaraewr ychwanegol. A mae'n cais i'r Hwlffordd. A fel trosiad Dyffryn Taf, bwr y postyn, a mae'r sgôr yn aros yn gyfartal. 5-1.
Felly hwl ffordd yna o ddechrau chwarae. Mewn I 2 ar 20 Dyffryn Taf. 1 chwaraeon yn llai, felly dyna ble mae'r gwagle. Dim cyfwrdd. Cymorth fan hyn nawr gan Dyffryn Taf. Angen o fod yn ofalus. A sgrym fydd hi I hwl ffordd. Seconds to next stopping. Y pêl yna i'r hwl ffordd. A cais o dan y pist. Fydd i'r hwl ffordd. A trosiad I ddilyn nawr o dan y pist. Ac yn llwyddiannus. Felly y sgôr. Ysgol yr Hwlffordd 20. Dyffryn Taf 5. Felly Hwlffordd yn ail ddechrau pethau. Bydd angen Dyffryn Taf gwneud siŵr bod nhw ddim am ildio'r agor o bwyntiau. Cyn yr hanner yn edrych lawr I 6 chwaraewr. Ond Hwlffordd sy'n nawr ar y bêl. A dacl calem yn fyna. A gwaith gwych. Yn ardal y dacl. Dyffryn Taf yn brwydro unen at y llinell gais. Penderfynu mynd lawr yr ochr dywyll, ond dros yr ystys mae'n mynd. A dyna chwiban. Hanner amser, felly sgôr ar y hanner, yn rownd erfynol y cwpan. Ysgol uwchradd Hwlffordd 20, Ysgol Dyffryn Taf 5. Felly dyma ni
7 munud olaf o Cystadleuaeth Urdd. 7 pob ochr, 2025. Dyffryn Taf, 7 pwynt tu ôl ar y hanner yn erbyn y hwlffordd. A Dyffryn Taf fydd yn ail ddechrau chwarae. A oes cyfle yn syth fan hyn. 1 yn erbyn 1. Ac am dacl galed fan'na. Ac yn ennill y bêl yn ôl. Gwaith gwych fan'na gan Dyffryn Taf. Penderfynu chwarae'n agos iawn i'r Yslys. Falle ddim y penderfyniad orau yn enwedig. Ond dyna ni. Dyfarnwr. Cam sefyll oedd y penderfyniad. Felly Dyffryn Taf sy'n brwydro tuag at y llinell gais. Kick-osp arall. Cadw fynd maen nhw'n gwneud. Unwaith eto. Ddim wedi dychwelu 10 metr. Dyfarnwr am cael gael am ddisgyblaeth yr hwlffordd. Y cyfle ola, fi'n siŵr. Neu bydd rhywun yn y cell gosb. Redeg yn letro os mae'n gwneud. Kick-osp arall. Dyffryn Taf mewn i 2 ar 20. Yr hwlffordd. Y bêl ddal yn dwylo Dyffryn Taf. Chwilio, darlwytho, Pert. Pwys. Fydd y sgorio nesa. Y bêl yn rhydd. Nôl mae'n mynd yn ôl y dyfarnwr. Ceisio Ochr Gam i chwilio am y gwagle. A fe dyma'r cais yn ddod. Am ddiffyn dda, wedi colli'r bêl. Ond y dyfarnwr y Gwyr chwaraewch ymlaen. Metrau i bant o llinell wen. Y bêl yna i Dyffryn Taf. A dyna Carden Melin, cam sefyll unwaith yr agor. O'n i'n meddwl falle taw. Dyma fydd y cyfle ola. A Carden Melin, dwi ddim yn hapus. Ond Dyffryn Taf sy'n dros y llinell. Mae'r cais wedi dod. Disgyblaeth yn gadael y hwlffordd i lawr. A cyfle i Dyffryn Taf i ddod yn gryfartal yn y ffeinal y gwpan. A cyfle i Dyffryn Taf. Munud da i fynd. Ble mae'r pêl yn mynd i fynd i dwylo. A dyna ni, 1 yn erbyn 1 unwaith eto. Pwy fydd yn ennill yr ornest tro yma? Am dacl. Dros y bêl mae'n mynd. Ennill y bêl yn ôl. Dyffryn Taf. Dod tuag at y llinell hanner. Yw'r pêl wedi mynd ymlaen? Ydi wir. Scrum i'r hwlffordd iddi. We've got a scrum now. Let's scrum, okay? Come on, Godre'r, keep going. Good girl. Nina, come on, we're going to get one more. Come on. Come on, girls, keep going. Nina, this side. Tackles, tackles. Felly'r hwlffordd nawr dal
efo 6 chwaraewr. Beth gallwn gwneud? Tackle unwaith yn ragor. Gan Dyffryn Amar dros y bêl mae'n mynd. Wedi ennill yn ôl. Dros y tunnell hanner. Mynd tuag at y 2-20. Heibio un. Ond tackle wedi dalwytho dda, ond na. Neb yna i'w dderbyn y bas. A efe dyma'r cyfle nawr. 1 yn erbyn 1. A yw Dyffryn Amar. Ydy'n wir. Dyffryn Amar sy'n mewn am y cais. Y ddau dîm yn rhoi popeth mewn i'r gêm olaf yma. Anaf i sgorio'r y cais, felly fydd yna saib yn y chwarae. Chreu nôl ar ei thrau nawr. Trosiad hollol bwysig fan hyn. A dros mae'n mynd. Felly 17 pwynt i 20 i Ddyffryn Taf. Millie, you've got to work here. And one. No, it's in him. What's Watson? It's in him, Gwen. Gwen, you've got to work Felly here now. ddim llawer i fynd nawr. Cic lawr Cae fydd hwn yn y pellter. Dros y chwaraewr mewn i 2-20. Hwlffordd. Heibio un. Ond tackle fawr fyna, wedi dalwytho dda. Felly beth gweith Hwlffordd fan hyn. A'n tackle unwaith yn ragor. Cyrff y mobman. Pawb wedi blino. Dros y bêl mae Dyffryn Taf. Ac ennill y kick-osp. Efe dyma y chwarae ola. Ie, wir, tap a cicio allan. Bydd yn dod fan hyn i Ddyffryn Taf. A dyna ni. Pencampwyr cwpan merched blwyddyn 7. Ysgol Dyffryn Taf. Ac am fuddugoliaeth i nhw. Ac am dwrnament. Felly, llong gyfarchiadau i'r ddau dîm, ond yn enwedig Ysgol Dyffryn Taf. A diolch yn fawr am yr holl wythnos, a fi welwn i chi y blwyddyn nesaf.